saut, ahpw mwein pwehki tiahk, boyfriends and girlfriends. Sohte protected under the law. Ahpw kitail mahsanih me neitail serihkan mie arail friend, rahn pwukat oh irail me pil dirala. Okay. Oh irail akan me peneinei, wekseri, wialahr peneinei oh ipwidi lineage. Oh irail akan me neirail seri pene, me wet me wadki me mwahte pwopwoud, ahpw mie noumw seri pene. Me wai kita baby mama, baby daddy. Ma sohte pwopwoud ahpw mie noumw seri pene. Pil kak doadoahk pil kosonned wet. Oh soangen relationship kan me sansal doh. Wehwe irail akan, eri ma paliwarawar pahn count, ke kak wahdo ire kan ko, de ke kak sue pahn kosonned, mwein soh, soh, pwe sohte, mwahte peneinei oh mwahte pahn ehu. Eri kosonned ong atail peneinei oh tohn kousoan, tohn ihmw ehu, tohn pastor. Oh legislature de kosonned wet kapatahiong dihp kan me sansalehr nan criminal code, de kosonned en dihp akan, soangen mwekid kei. Ehu psychological, okay, psychological abuse means the coercive conduct on the part of one member of the family or household that can endanger the mental and physical health and efficiency of the other person to such an extent as to render continuance of the family or household relation intolerable. Maing ko, iei wasa me wehwehki me ong domestic violence, dahn rock me pidada psychological abuse. Me wehwehki e sohte pwamaiuk, e sohte doakeuk, ahpw kihuk ketian soahng koaros de wia koasoi kei me kauwelahr wasa. Oh solahr kak wia pwukoahn nohno ong nan peneinei. Nohno de pahpa. Kitail koaros ese me mie pahpa me pil kin ie lokolok irail kan. Eri ehu ire me pil apwal ma pil kiht soang sawas lel met, I saik kak medewe ia mwomwen atail kak sewese irail akan me lelohng ire wet. Mwein da ken tapehkin record ni mahs 8 en lelohng ie, ni mahs 3 mwo. Mwein ih me, ih mwo pwe pein ngehi me medewe pwe e sohte dehdehiong kiht ia mwomwen kiht soang sawas akan, atail kak doadoahngki ire wet. Ahpw kitail koaros wehwehki me uhdahn ire dipwisang me kamakam, eh? Oh harassment, ehu ire me pil kapatapatohng mwekid en dihp kan iei harassment. Harassment wet ko wia seli, aramas wia kowe seli, kamasak seli, eh? Intimidation. Intimidation pil soahng, nan soahng me ke kihdier emen aramas pwehki ieu me kitail pahn wehwehki me pidada domestic violence, de power dynamic. Power. Manaman nanpwungen aramas pwuko, nanpwungen peneinei, nanpwungen tohn ihmwo, e kin sansal me emen uhdahn control laudsang mehteikan, eri ni ansou wet intimidation kin kalap wiawi me lahp me ahneki manaman laud pahn pil wia koasoi kei, oh mwein kitail koaros kin iang rong soang koasoi kan me pil wiawi. Oh sohte aio, ma sohte ngehi, sohte kowe. Amen. Ahpw teikan kilang poadoadoahk siluh me mie, mwein komw kak doadoahk. Poadoadoahk. Ahpw amen. Pwehn pil wehwehki komwi wehwehn president, a soangen mwekid kan ong ahmw peneinei tohn. Pwe mie poadoadoahk, mie poadoadoahk ong mwekid kan me konehng, ong mwekid kan me konehng. Ahpw mwein pil sansal kitail anahne mwekid ala wiepen, na iei mwomwen men, dahme wia na ke wia ehu ire, ire men nda, oh seri sou katapan, ahpw instead ke mwomwdiong oh nda, ke sohte iang, ke sohte iang, ke sohte iang mehkot me re mwahuki. Mwein nan ei serio men, ke solahr pahn pil ehu use internet. Na, uhdahn e pahn wekila. Kalahngan. Amen. Kalahngan. Me wehwehki, na ei tohn seri ko, dahme pahn anahne sounpar 28, is that enough, right? Ia duwe? Na ei tohn seri ko, below 18. 18. Wehwehki, irail sohte kak patohwan, because I just wanna go. Ih wasa me I patopatohwan. Kosonnedo, ong seri kitail pahn doadoahk pwe e sohte mwo kitail. Uhdahn seri kan ni anahne sawas aramas laud me re kin pahpa de nohno de me re kin nda guardian, soun apwal kan. Irail me pahn sewese serio. A ia duwe, iei peidek mwo, a ia duwe ma irail me wia perpetrators, de irail me wia mwekid pwukat. Sohte sawas ong serio. Amen. Mwein ong mehn awang kan sang me kohla, ire mene rahn mwahu en peinedong peneinei oh tohn ehu, mehteikan me kak. Wasa I sawas. Mwein me poadoadoahk kan pahn kosonned kak sawas. Amen. Ih me kitail pahn ehu poadoadoahk ko e pidada tiahk, oh wiepen momour nan ehuehu kousoan. Eri mwein ira men pahn kak iang. Amen. Komwi en wehwehki me uhdahn se kak iang patohwan. Mwein emen tohn mour, pein mour oh dahme kamehlele komwi. Case pwon uhdahn anahne evidence. Sohte case ieu mwahnakapwung kak pwatkihda koasoandi ma sohte mehn kadehde. Uhdahn pwon, ih me I pil patohwan me pil psychological abuse. Ih me I patohwan ong kiht soang sawas kan, se pil saik kak figure out ia mwomwen. Dah, me ieu kin document, rahnwet iet mehn dah, rahnwet, pwe ih me ni ehu me, oh pil sansal maing ko ni ansou me polis de kiht kan kin patohiong irail akan me lelohng mwekid wet. Aramas me kin wiahda mwekido ni ansou me pahn patohwan dahme wiawi, mwahusang de soanamwahusang irail me lelohng ira. Perpetrators, when they talk about what happened, it is so clear and concise, and you can see the whole picture. Ke wehwehki dahme wiawi. Ni ansou me victim is telling the story, it's all over the place. Ih me kahrehda kiht, ke pil anahne train advocates for domestic violence. Kiht koaros iangahki police, ih me I patohwan last week. Police, judge, sounpwong kan anahne train pwehki domestic violence wekisang dihp kan koaros me mie nan atail country. Ehu soahng. Okay. Mehlel ahi, komwi. Ahi, minit 30 kamwe. Boyfriend, girlfriend. Ehu rame, ahpw e sohte pahn mih pahn, komw pahn doadoahngki ehu kosonned tohrohr likin domestic violence, pwehki ira wia boyfriend, girlfriend, e sohte iang, ihte ma ira koukousoan nan ehu. Eri, oh e pil sansal maing ko legal service, se kin apwalihte kopwung pwuh. Se sohte kin iang wia kopwung dihp, palien government. Government arail ko. Oh neirail case. Komwi. Dahme I men peidong de met I lelohng, ahi men lih koaros en wehwehki ia uwen ahi income me I pahn kak ale sawas sang legal service. Oh, ehu irail me kapasang wehi me kalahngan, legal service, pwehki uhdahn organization o nan wehin Amerika, arail office mwahu, pwehki kitail mih pahrail oh ni ansou me kitail wialahr uhier tohr, uh tohrla, a service o pil re patohwandi de pil wie mihmi leledo rahnwet. Eri kitail anahne kaping. Oh legal service duwen kokouda nan Amerika, ong irail me re kin nda low income. Soangen aramas, ong palien ia, ong paiamwahu en mour, soangen aramas siluh nan US re nda low income, middle oh high. Oh middle oh high, irail me sohte kak ale service. A kitail paikihla pwe kitail doadoahngki income en Hawaii, ong irail me, ia, low income. Low income en Hawaii me kitail doadoahngki, oh ni ansou me re pwukoahdo Pohnpei oh se wie doadoahngki, 94% en tohn wehin Pohnpei eligible. 6% me sohte kak ale sawas legal service. Oh ma I pahn sapwungala, ma komwi emen tohn nan ehu ihmw, 1200 sounpwong ehu. A kapatahiong, a pahn 800, 800, eri income kohkohla. Eri ong kitail mehn Pohnpei, ong sawas en legal service, I sohte medewe me income wia ire ieu. Irail me kohsang liki oh kohdo ka, iei, pwe uhdahn arail income laud. Komwi, kalahngan. Sarin, Kondoro. Men pekihda ma ei tungoal mwahu pahn patohngete wahu kan me mwahu. Ei tungoal kalelapak ko, pwehki ah kosonned me kitail mahmahsanihpene, a ih kahrepen ei pahn patohwanda. Ei tungoal kalelapak ko a pahn iet mwomwen. Mie kosonned en sounpar en pwok seri? Sohte, sohte, komw pahn anahne sounpar 18 kohda kak pwok seri. Sohte lelidin wen sounpar ieu ma 50 te ia. Social Security me mie arail, ma I sohte pahn sapwungala, 55. Ahpw maing ko, e sohte wehwehki me ke 55 ke solahr, daulih 55 ke solahr kak pwok seri. Ong kosonned en Social Security, ma ke daulih 55 a kak pwok seri, benefit sohte kak kolahng serio. Oh, ih mwomwen. Sohte kak ale imwin sounpwong, amen. Oh maing ko, mwein kosonned o poahsoan sang pein atail wia, atail me pil kahrehda, pwehki e sansal me mie me pil doadoahngki kosonned o, me mahlahr a pil pwok seri, oh mwein pil me pil kahrehda. Pwe kosonned o sohte mie, e kak. Ahpw komw kak pwok seri, ahpw e pil dehde ong mwoalen kopwung, mwoalen kopwung kan anahne itarki me ke kak apwalih serio. Okay, kalahngan. Okay, stalking me wahdo ke pwakpwaki aramaso, kohla nan Facebook, pil tohtohk seli nan social media. Restriction of movement, ma, koaros kidnapping ape. Ien soahng me kei rodi sang ira pahn asalado. Koledier, iangehr nan ehu ihmw, solahr mweidohng en kohla wasa kis de wasa ieu me ke wala. Or deprivation of economic benefits of a spouse. Ni ansou me nan mwohn pwopwoud, ni ansou me ke kihsangehr, rodi sangehr ahmw pwoud, en pein rapahki pein income ape de. Me wehwehki ma mie emen men doadoahk ohl oh kahng, ih sang. Iet ih mehn poadoandoar ko maing ko, me kumwail pil peipeidongki. Keieu, re nda self defense. Self defense, ma emen wia iuk, a ke doare iuk. Eh? Defense of others, ma re wia emen, a ke pil doare lahpo. Okay? Eri duwehte assault ehu, ia, dihp ko me kalap wiawi, assault and battery, mwo me ke doakedahr aramaso ko kauwelahr, ih mwo ma aramaso wia mwekido, pwehki e doare pein ih oh doare emen aramas. Okay? Ih me mwein keieu pahn kesempwal ong kitail, sakapwung, sapwellimomwi peideko me discipline de kalokolok kan me kitail kin wia nan peneinei de nan tehnpas ko, e kak pil doakehda dihp akan de mwekid kan me I patohwan mwowe, ahpw ma komw pahn kasalehiong mwoalen kopwung me ia, kalokolok oh wiawi, pwehn kak kapwung, oh kapwungala tohn imwomw de ahmw peneinei. Oh pil en sansal, I men nda dahme kitail koaros nan wehin Pohnpei kin wehwehki nin duwen atail tiahk. Okay, a kumwail assault and battery me pahn wiawi, wei, mwo kamakam me wiawi mwein nan wehin pahn pil wekpeseng sang wehin Kisin, wehin Madolenihmw, pwehki dahme wiepen momour nan ehu wehi ko iei me pahn doadoahk. Okay. Kalokapan dihp koaros me wiahda mwekid pwukat, pahn kak en ale kalokolok pahn kosonned wet oh dihp akan me sansal mwowe, ehu ehu dihp ko mie kalokaparail. Sohte kamaramas mie kalokaparail, 20 years. Pahn rieisek. A ong kalokapan dihp me kak kapatpatohng ia mwekid en dihp akan me sansal nan kosonned wet, iei kalokapan me, ni ansou me ke pahn wiahda mwekid pwukat, intimidation, stalking, harassment, pahn oko, me kitail ahpwte patpatohwan, a iei kalokapan me kitail ahpw oh sohte daulih pahr ehu, oh sohte daulih, kak pwakpwakiong oh pwakihla mwo stalking, oh dipada pahn kosonned ko, iei kalokapan. Esther no, ia, toutou dihp me kapatapatohngehr dihp akan me kitail sang ni kosonned en dihp, the criminal code. Oh pil kesempwal me, oh ma mwekid pahn wiawihda nanpwungen sohte daulih pahr isuh, a ia, ia kalokapan dihp, de kapatapat en kalokapan dihp pahn mie me wehwehki komw pahn mih nan imweteng, sohte tikitik sang rahn eisek. Oh ma ehu ire me I pil interesting me, he or she participate in and complete education and treatment program no less than 1 year. Pwe ma mie treatment o, I sohte patohwan. Ahpw ehu ire me pil anahn ong wehin Pohnpei, ni ansou me aramas wiahda mwekid o, uhdahn anahn, pwe kitail en kihlong nan imweteng, e sohte itar en kawekala. Anahne kohla rehn expert, aramas me uhdahn wehwehki ire me pidada domestic violence, pwe re kak sewese kawehwe, soangen, ia, kawekala. Pwe mwein imweteng pahn sohte. Okay. Met me mwein ong ie keieu kesempwal, soangen sawas akan me irail akan me kin lelohng ire patpat ale pahn kosonned wet. Keieu re kak call police me re nda soangen rapahn pwung, rapahn case riau mie, kapwungin dihp oh kapwungin pwung. Eri ire koaros kak doadoahk pahn kosonned. Legal service, kiht me pahn pwukoahki kapwungin dahme? Kapwungin pwung, irail police oh prosecutor, the AG's office, oh public defender, irail me pahn pwukoahki palien kapwungin dihp. Ong kiht legal service, ih me se kin kak wia, me doaropwe ieu me re nda temporary restraining order, the restraining order. So, wehwehki, ni ansou me komw pahn pwarodo reh, se pahn pwukoahki ansou wet mwoalen kapwung, ansou mwoalen kapwung en ketikihda doaropwe ieu, oh komw ien kak doadoahngki. Me irehdi sang rehn kohdo ni mwohn kohla ni ahmw doadoahk, de pil kohlu, lokaiahn oh. Ahpw e pil sansal doaropwe ieu pil not bulletproof, de sohte pil chap. Ni ansou me mwekid doaropwe ieu, e sansal me ohlo pil kak kohla ni ahmw wasahn doadoahk, de pil lel doaropwe ieu. Ahpw I kamwahu pahn doaropwe pwe ni ansou me re pahn kauwehla ire kan me mwahlongopw pahn koasoanehdi nan TRO de doaropwe, a re kin koasoanehdi ie mwahlongopw oh kak develop nan jail de nan mwete. Oh pil ehu ire medical service pil kak sawaski nan mie mehkot me kelelohng me duwehte kohla oh patohla mwohni ale sawas, medical expense, soahng koaros me ke alehdi ke pil kak claim, se pil kak compensatory damages me pidada mwohni, wihk ehu ke solahr doadoahk, talapil ke spend ong medical soahng pwuko, se pil kak sawas. Oh ehu me keieu kesempwal re pidada punitive damages. Punitive damages, e duwehte compensatory damages me ke kak prove, de kak, ia anahne receipt ade pwe kak kadehde me ke entitled ong mwohnio. Mwo e pidada one reckless, what's the word? Pwe uhdahn mwekid me wiawi o uhdahn sohte mwahu, mwahlongopw anahne ketikihda, ia, kalokoloko, pwe kak reta punish aramas me wia mwekid o. Okay, pil apwal, pil apwal se pil kin kak en wia mwahlongopw, de kak mwahlongopw en ketikihda soahngo, ahpw mwein ire me se pil anahne wia pwe kak wia ehu mehn doadoahk ong irail kan me wia mwekid o, ma soh pahn kak wekidala, wekidala. Amen. Punitive damages. Oh, saikinte pahn kosonned, ma pahn kosonned teikan ia. Oh pil, oh lastly, ni ansou me aramas oko pwarodo rehn, tepin doaropwe, se nda temporary restraining order, me wehwehki mehn ansou kis. A ni ansou me case pahn imwisekla, a mwahlongopw kak kateila pahla de karairaila me nan doaropwe, ih me wehwehki permanent protective orders. Eri sawas sang legal services, likin mwo call police, maing ko, ong domestic violence, ihte me anahne pahn report, pwe komwi en kak alehdi sawas sang pahn kosonned wet. Report, report, report. Iet soutara kan, me irail me pwulopwul kan kasalehda, oh mwein kak, mie mehmen me men kapatahiong, a mwein kapatahdo pwe sen uhd wiahda list ong kumwail lih akan. Eri en pil dehde sang sapwellimamwail seri ko nan high school en Pohnpei, iet akan kahpwal akan, de soutara kan. Social change me wehwehki atail madamadau, atail wiewia anahne wekidek. Pwe dahme mie, dahme sansal me kitail momour rahnwet, iei me pil kin alehda domestic violence. Pwung? Ei. Okay, oh DV is a private matter. Mwo kitail kak pil pwungkihda pwe mehlel nanpwungen ehu pokon, nanpwungen ehu peneinei, nanpwungen arail sohte anahne. Oh ih me pil kin kahpwalehla report en domestic violence, pwehki ke men ndahda dahme wiawi. Pwehki tohn mwahu ahn peneinei uhdahn poakepoake. Oh inequality between genders are acceptable, me wehwehki kitail kin itarkihla oh pwungkihda sapahrek en nanpwungen ohl oh lih. Okay. Victims feel ashamed, irail akan me kin lelohng mwekid wet, irail me kin namenek. Ih me I sohte kin kak wehwehki. Pwe ni ansou me ke lelohng, So, this is so personal for me because, as Chile says, Koht e lelohng apwalo, a Koht anahne pwehda, kadehdehda apwalo, pwe Koht anahne sawas, ih me pahn apwalo. Kalahngan, e inenen sansal me domestic violence wia ire ieu me kahpwal, ahpw inenen kesempwal ong kitail, ahpw mehlel kitail nohno kan. Kosonned me kokouda, e kokouda, oh service me mie, sawas me mie, e ong irail perpetrators kan de irail me wia pwopwid sarairail. Ih me kitail songosong kahrepen kosonned wet e kokouda pwehn kak doare oh kak apwalih irail akan me lelohng kahpwal. Kosonned kapw ieu met. Kosonned koaros kak wekidek. Kesempwalpen atail ketipene rahnwet, dahme kitail sukuhlkihsang legal services, e inenen kesempwal. Dahme mie rehn me sansal pohn charter, ih sapwellimatail seri ko me. Ih me re pekipeki kitail nohno pahpa kan en kak, kitail en tehk, mwail rong kit, iet me se anahne kan. Ehu me I koledi sang met, me kahrepe, ehu kahrepe me re sohte kin report, sohte arail koapworopwor. Me ma re pahn report, sohte me qualify pwe ren kak apwalih soangen ire duwehte met. Ni case ieu, criminal case ieu e pahn file mwoalen kopwung. Aramas men wia mwekid sapairairo, ansowohte re kin patohwan constitutional right. E patoh nan kosonned. Lahp men me wia sapwungo, mie pwungen en nennenla, en dehr patohwan mehkot. Ma pahn sohte kak pwain lawyer mwoalen kopwung kak appoint emen attorney, me sohte pahn pweipwei. Free legal service, ia, free attorney. Pil mie ohpis ieu me kokouda pwehn apwalih irail ko, iei public defender. A ma pahn dipada, a pil mie wasa me pahn kohla pweidi. Jail. Breakfast, lunch, dinner provided. Mie wasahn mehn, mie pihl, mie wasahn duhdu, e sohte pahn duhpeki. Mendahte ma pil wiawi case o, mie wasa me pahn kommoal ie. A men lelohng kahpwalo, victim o, ia wasa victim o, e pwelpe mie, sohte. Ansou kiset sohte shelter. Ih me sansal. Need qualified me pahn kak provide assistance. Psychiatrist, I patohwan me ahpwtehn mie psychologist me medene mie sahpwet. Ma sohte, se kin pekipek sang liki. Shelter home, me patopato nan FSM human trafficking unit o. A pein sapwellimatail sohte. Ih ehu oaraman vision, mission en Pohnpei Women Council, me kitail en nantihki, kitail mesatail en kak onohnda mwahu pwehn wia a one-stop shop. En kak apwalih soangen irail oko me lelohng kahpwal. Me keieu kesempwal sang mwo, e tepsang tehnpas akan, peneinei, community. Seri men me wia bullying, e tikida, e mwein e kin kilang, oh pein ih kamehlele me e mwein e mwahu, e pwung. Nohno inoukihong, nohno dene I anahne kommwad, pwe ma I sohte kommwad, a I pahn kamakam, lahpwte I pahn keniei nan sukuhl. Eri soangen pene wet maing ko mwein anahne ie rukida. Kitail anahne mwein ekis rukida. Seri men me tikida rongosang ei nohno pahpa, me I en nantihong kommwad, uhdahn I pahn nantihong pwe serio peik. I pahn nantihong kommwad nan sukuhl, pwe mihte masepwehk. Kowe pwon peik, emen mwomw suwed keme. Met maing ko wiawi, ih wasa bullying tepsang ie. Ehu training me se wia, bullying tepsang kindergarten. E sohte, e sansal nan ehu findings and recommendations sang Early Childhood Development Project consultation me kitail wia. Me seri lel sounpar 6. Sounpar 6 maing ko, met wehwehki ECE de first grade. E sansal me bullying tepda nan that young age. Kaidehn high school, kaidehn elementary, 8th grade, 6th grade. It starts from me, mie evidence. E sansal sang sukuhl akan, mie principal me pein testify, me ire wet mie. Ahpw iet wasa me tepsang ie. Seri kan, nohno pahpa patohwanda seri kan rehn sukuhl. Sohte kaunopen serio eh tungoal pwuhk, pinsel, crayon. Sohte kaunopen serio eh men tungoal snack. Sohte. Lel ansoun recess, de lel ansoun kommoal en souwas, tungoal en souwas, seri meno sohte eh tungoal. A e tepda angkehlail seri men me mie eh tungoalo. Adihasang nah pinsel, adihasang nah crayon, nah coloring book, pil emen mwein tungoal chocolate de cracker me lahngte, eri e tepda bully lahngte ieu. Mehmen me nohno kaunopada soahng koaros, masepwehkada sohte men pwurada sukuhl. Tepsang as early as ECE. Met Pohnpei me I pahn patohwan me. E sansal nan recommendation findings me sang pein atail ropropohng early childhood development, early ECD consultation. Mie evidence me kitail nohno, eri dahme wiawi, pwe ngehi me peidengki, a ma soh welian procurement council en fundraise, pwe en mie nein seri kan pwuhk, pinsel, se song wen at kapat kasohte pwon, seri men en mie nah notebook, pinsel, ehu coloring book, ehu crayon, e sohte lel tala 5. E sohte lel tala 5. Mwein keieu pweilangla tala 5. Eri a peidek ko, e soh welian Pohnpei Women Council en fundraise kosonned apwalih soangen paliwo, pasapeng sang principal oh teacher kan, soh. Pwe nohno pahpa seri pwuko mie sent. Irail sakasakau soutuk koaros, nohno kan pingping ko, mie pweinen sika, mie pweinen pwuhk. Ehu sakau, pwuhk ehu, kaidehn tala 20 emen. I soh save $5, pwe I en apwalih ngehi tungoal serio. Pweinen tala 1, pweinen ehu sin snack. Pwe ih wasa bully ehu tepsang ie, sang mwein sukuhl, sang mwein soukautih kitail nohno pahpa. Eri e konehng ansou kiset uhdahn e inenen ire kesempwal ieu. Mehlel me seri men me solahr men sukuhl pwehki e masepwehk, kitail tehk mwahu seri men me solahr men pwurala sukuhl. Kitail rong, No Child Left Behind, pil mie soangen problem kei me sansal. Seri kan me ahneki anahn tohrohr, sohte nan atail, sapwellimatail education system me apwalih irail me masepwehk. And then e idihte wasa kis. College sohte. Eri a mwein serio mehlel solahr men pwurala sukuhl pwehki e pahn feel me mwein e sohte nohn loalokong duwehte lahp me kak kilang wasao de lahp me kak rong wasao. It's more than violent, physical violence. Soangen ire pwukat kesempwal, kitail en tehk mwahu. Oh ehu pil ehu negligent me mie rehtail, met pahn pil pwurala nohno pahpa. Pil mie sansal nan report me se alehdi. Leledo rahnwet maing ko, mie peneinei me namenengki arail tungoal me seri me ahneki anahn tohrohr. Seri pwuko patopato nan ih, lepin pato, oh serio pakolong. Serio pweipwei. E iang wia kisehn kahpwal wet. I inenen men wia wilian kitail pil kaping ong Daniel, kaping ong Mister Robert. Ehu training me se go through. Kitail patpatohwan victims. Irail me lelohng kahpwal. I iang pwukoahki, ngehi emen me iang train pwe I kak, dene kak pil handle soangen case duwehte met. Ih wasa me kitail pil anahne tehk. Kitail me apwalih irail victim kan, case kan, maing ko, e sohte mengei. Pwe ansou me I pahn alehda case o, e mihla nan loale iet. E sansal nan dahme pwarada. Kaidehn victim me pahn anahne advocate, victim advocates kan me anahne counseling. Oh kaidehn victim te me anahne counseling. Kitail nohno kan, pahpa kan, irail me iang apwalih, kitail me iang apwalih soangen case kan, kitail pahn anahne ansou pwe kitail en step aside, kitail pein apwalih pein kitail. Pwe soangen case kan mie case me uhdahn nohn apwal, me e pahn apwal, I en kin patohla, ngehi kawehwe dahme wiawi. E pahn apwal, mie soangen case kei me inenen apwal, me pwehki privacy, confidentiality, dahme wiawi, I pahn sohte kak patohwan dahme wiawi. I pahn wia case o me ngehi pwurala lel ni imwo, ngehi mwomwen salongala masukuhl. Mie case me I pahn sohte kak patohwan ngehi pwuhk, sohte kak patohwan emen tohn wehi. A I kolokolehla I medekla as an advocate, as a counselor. E sohte ngehi. Eri ia, I men kalahngankihong legal service, lahp pahn sawas re wia mehn. It's a first step. Pwe kitail anahne, mie wasa kei pali kei me kak sawas. Mwomwohdiso, counseling. Ih ehu pali me inenen sawas. Palien lamalam, palien mwomwohdiso kan, kitail nohno kan, ahpw ih me sansal. Mwein anahne kitail en ekis wekidala wiepen apwalipen atail apwalih seri kan. Ma seri o ketihwo, pwe ke pweipwei, ke sahliel. Mwo, these words, ekei pak seri o pahn tipida, lalaudila, kamehlele me e pweipwei. Mie nan peneinei me kin native sapahr, pwutako keneinei sang serepeino. Pwutako me pahn sukuhl serepeino, ke pahn mihmi nan ihmw pwe ke anahne sewese. Oh ih me sansal, kitail anahne apwalih. Soahng pwukat, mwein mahs e mweimwei. Ansou wet e pwupwukida. Ngehi iang tikida nan peli ansou nan mwein kapakap. I sohte kak complain-ki met lel doh rahnwet pwe ong ansouo, it's accepted. Se sukusukuhl pik, se pahn style aluhdahwe, ia, tohl neht kan, tohl peht, ah, e normal. Koaros ie soahng. Nohno sohte kin iang lokolokaiah. Sapwung te wahdo tuhke, pwehki pei kei wahdo tuhke. I kilengla soangen ahlap, ahpw I sohpeisang pwe I ese me I pahn lok. Ahpw wiepe kei. Ahpw generation en met, pwe I pahn sapwungala doahke di tungoal serio, I pahn nan kapehd kilel. E apwal. Ahpw ways of discipline, ih mwo. Mwein cell phone en kohsang, and it works. Internet en usuhsang, pwe sohte pahn iang kamadipw, sohte friends are not allowed. Sohte pahn iang, me sohte pahn, oh ie. Ma grade tepda drop ong high school. Pil mie tungoal. Kitail pahn anahne loalokong figure out ways pwe kitail en kak punish them, ahpw not physical, not psychological. Seri nan ansou wet, cell phone, okay, kesempwal sang. Sohte soahng kesempwal sang cell phone. Ma cell phone pahn lepsang irail, internet o kokondi, irail en wet, re pahn wet. So mentality mie me simsimai pahn, I think they are agreeing. So that's one way. Or they expect payment. Udahn stosah, ahn, okay, ala, I se pahn udahn, ke kak patohwan ahi sent en wehin me. So now, volunteer. Or they negotiate, they bargain. Sohte kak iang. Ahn, okay, sohte pahn iang met. A se kak iang lakapw. They don't take no for an answer. Ahpw ih wiepen generation change. Eri I men wiliandi kitail, Pohnpei Women Council, pwurehng wia kitail kaping wiliandi ong legal service. Kitail sairada soahng tohto kei. Kaidehn ihte met. Presentation kei me pahn patohla rahnwet koaros sairada domestic violence victims, me pahn present ansou wet, iei pelien Human Trafficking, Department of Justice. Eri ansou mwahu, irail weliepen legal service kan pahn patopato. Tohto nan ketiket wet me pil wia sounsawas. sang ohpis kan, sang IOM, irail iang patohwan. Ih ehu pali me kin sawas, re kin kak patohwanda sawas ong victims kan. A ma mie wasa me sansal me dehde, ia wasa irail report pahn wiawi nan, pwe liho patohwan report, report, report. En kak sansal me tepin human trafficking case me file nan Pohnpei State wet, me wia informant de irail me reportki case pwuko, irail tohn sukuhl kei me iang ale training en human trafficking me se patohwanda. Wehwehki irail iang train kasukuhl ko, re wehwehki sign kan, re wehwehki ia wasa re pahn report la ie. Eri irail reportki pwe re kilang sign ko. Pali laud en aramas duwehte victims kan, re sohte likih police, re masak police. Eri ehu, kitail anahne change mentality. Mwein ma kitail pahn wia survey unit, ma ngehi me lelohng kahpwal, I pahn reportkilahng legal service, pelien IOM, de I pahn reportkilahng police kan. Police kan, mwein ma police officer men me patohwan sang uniform oh mwomwen civilian, oh pil ehu. Jen ia ihs me wia victim o pil kesempwal. Ni emen ah pahn lelohng kahpwal, mehlel ma soangen case en sexual assault, I sohte pahn kak saledek en ien patohwan ngehi case o police officer men, ohl emen me I sohte kin patohwan mahs. Ahpw I pahn patohla rehn lih emen me I ese, oh I mie likilik oh koapworopwor, I pahn kak saledek en lih meno, pwe I pahn kak ale ei case o. Eri ih kisehn barriers me mie ansou wet. Kahpwal me kitail sapwellimaniki de tungoaleniki. Ahi pahn idek met, ma solahr iren keinemwe, a kitail pahn doulahng. Mwein counseling, a ih kisehn problem me seri ko kasalehda. Peidek ko, ma ngehi me wia kahpwal, ngehi nohno men me mwahuki kemehn tungoal. Ia wasa I kak ale sawas ie pwe I kak mwahu? I dehr kamakam seri, pwe seri ko ketin. I don't know what to do anymore. Kahpwal ieu men, pwe sawas. Kalahngan. Duwen training me se patohwan met ong soangen sawas, keieu ma ih ma mie service providers, soangen pali kei me kak provide counseling. Unfortunately, saikinte ansou wet, ahpw ih wasa me re kin recommend your closest friend, emen me komw kak likih, ma iei komw men en, like you said, pour out your frustrations. Mie soangen activity kei me re kin recommend, ahpw seri ko pahn anahne pil iang kasukuhl. Ong kitail ih me kesempwal wahu. E mie wahu nanpwungen nohno men, pahpa men, seri ko. A mwein ie recommendation, kitail en emphasize ong wahu pil mie. E dehr kaidehn ei tungoal, mwein ei step, de ei nephew, de niece, de soahng kan, Ahpw en mie respect. Pwe ma pahn mie respect, a ei patoh pahn ehut ni ei wia nohno de aunty. A ma soh, a I soangen kahpwal me I pwarada. Eri, I men pwurehngete, there's no set in stone answer. Kitail kapakap pil ehu, mwomwohdiso pahn ehu, soumas pahn kin kak sawas, pahn laskihla lien pisaio, eri a kitail kommoal. Kapakap. Kommoal. Kalahngan, kalahngan, kalahngan. Ala, masalahr, kitail ketikihong Legal Service ehu kalahngan. I kamehlele me ohpis en mie weliepen AG, FSM, me Department of Justice. Me pahn patohla gender-based violence, anti-human trafficking legislation. Amwail tungoal ansou met, do we have anyone from the trafficking unit? Ma sohte, ma re saik leledo, I men peki, I patohwan me pwihn en FSM Health and Social Affairs leledo, oh amwail ansou met. Schedule en rahnwet inenen quiet maing ko, oh pekipek, dahme mie sin pih pilawa, a kitail sohte pahn break oh morning break, a kitail en kak doulahte mwohn, oh ansou kiset maing ko, kitail ehupene oh luke kasamwo weliepen Office of FSM Health and Social Affairs. Kitail kasamwo Assistant Secretary of FSM Health and Social Affairs, Mister Stuart Phineas, oh I pahn mweidehng ohl menet en kapehse irail mwahnakapw silimen me iang. Kalahngan. Mwowe, I men patohwan weliandi Department of Health, Social Affairs, iangahki Department of Education, iangahki Department of R&D, oh ah tungoal counterpart kan en Pohnpei State, oh wia ah tungoal kapingkilap, lelohng Pohnpei Women Council, pwehki invitation, lelohng en kak iang patehng program en wihk wet, kaidehn rahnwet, wihk wet. Mwohn aht pahn doula, I men patohwan wia aht tungoal sakaradahn wahu, oh keipweni lel pahn kupwuren kitail mwohd. Wauneki President en Pohnpei Women Council, Lohpei, iang omwi officer kan, President en pwihn en lih koaros me iang ket de patohwan tehnpas wet menseng rahnwet. Wauneki sounkopwung lapalap, lengileng, kesempwal kan koaros, sounkopwung lapalap en wehin Pohnpei, lengileng, kesempwal kan koaros me iang patehng menseng rahnwet. Wauneki nohno oh serepein kan koaros, wauneki ohl akan, mehlel ohl champion kan me iang patehng menseng rahnwet. Kumwail mwahngih dahme patoh, Oh wet, iei irail semen kan me pahn present dahme kitail pahn mahmahsanih pene ansou kiset. Sansal me riei mwahnakapw ohl kelik Augustine Sue, komw patohda pwe ren kak pil tepwelopwel. Peinakapw me pil ansouohte ahpwtehn usuhs de wiahla emen council woman ni wehin Sokehs, iei Cynthia Simon. Mary Ellen Silvanus, ma sohte pil patohwan, kitail pil lokolokki. Kalahngan. Oh emen peinakapw iei Leona Lei Lepen, komw pil patohda pwe ren lokolokki komwi. Oh William Dok, ohpis en R&D, FSM R&D. Pil emen peinakapw kesempwal ong Pohnpei State, oh pil lelohng FSM, iei Miss Wibon Philip, komw pil patohda pwe. Oh keimwseklahn iei mwahnakapw men me FSM Department of Health and Social Affairs ahpwtehn nairda pwehn kak wia sapwellimatail Gender Development Officer, iei Mister Jackson Joseph. Kalahngan, ih theme wet me pahn soangen apwalih sapwellimatail erenek patohwan early childhood development. Oh soangen kalelapak kan koaros, kumwail sapwelliman, kumwail ketin apwalihong pwihn wet pwe ren kak en soangen sapengala ni uwen kan koaros. Oh me patehng theme wet, iei ngehi oh Southern, de Mister Johnny Atlee, kumwail pil kasamwo ma Mister Atlee. Wasao me tikitikala eri, kahrehda ahn kak, ahpw ahn tungoal lamalam oh mohngiong iang pwihn wet present. Kalahngan. Secretary, Assistant Secretary ong FSM Health oh Social Affairs. Ei tungoal patoh pahn daurete, de wihkohte mwurin dahme uwen Assistant Secretary, Mister Scott Kenias, kawehwe kan me mie, wisneh kan me mie, koaros, wia tungoal rahnmwahu ong koaros. Oh wahu kan me pil sansal iang patehng. Ni oaralap, se patoh mwohmwail rahnwet, se ekis kawehwe wehwehpen ECD policy, de early childhood development. Se mwurial kohsang sapwellimatail ohpis lap, FSM National Government, sansal kawehwe kan, oh se pahn pil iang patehng sapwellimatail ohpis en Pohnpei State, arail tungoal policy, nan koakoakohne pwehn kak kasikehiong national government, oh kitail koaros ehupene ong ECD policy, pwehn kak wehwehki wia mehlel sawas oh kaweid, kalahngankihong President Lupe, iang President, iang officer kan, participants kan koaros, oh ien Pohnpei Women Council. Oh koaros kitail, koaros me iang ehupene, ehupene oh sansal, oh dahme, teper, rahn siluh samwalahro, leledo rahnwet, rahn kei, rahn kei, rahnwet. Ni oaralap, I pahn tiengki kiht pwihn wet, kitail pahn sansal nan me, kitail me sansal mwowe. Ih, se pahn song kawehwe dahme, ni oaralap kawehwe ECD, early childhood development. Ahpw kamwahwihala pwihn wet oh tiengki ah tungoal pekmahk, ah tungoal patohwan pahn sohte dau, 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 mahsen en Pohnpei. Se pahn wia tungoal sakar misik. Dahme se pahn patohwan kan, ma sohte dau de, tungoal patohwan pahn, se pahn wia tungoal pekmahk, pwurehng me se pahn. Se, tungoal patohwan epistle. Eri se pahn sapwellime mahsen en Pohnpei. Oh mie ekei ih me pahn wia patohwan, me pahn epistle patohwan me mohngiong irail oh mie pahn tieng oh pekmahk. Patohwan kan pahn sohte dau, eri sapwellime mahsen pahn tieng oh wia tungoal pekmahk. Nan koasoandi, se wipene pesen mwomwei rahnwet, ire kei, ire oaralap kei me sansal, ih keieu, se pahn patohwan oh kawehwe, iarada, dahme ECD policy kesempwal. Se pahn doula kihpil kawehwe, kawehwe oaralap akan en kesempwal en ECD policy. Kahrehda se pahn song kawehwe dahme sapwellimatail ohpis, ohpis kan en FSM, oh pil mehlel ohpis en Pohnpei State, pahn doula oh wia, pwurehng kohla, mehlel me pidada kaweid de doadoahk en ECD policy en national government, patehng Pohnpei State ECD policy. Patehng ih, ohpis en wehin Pohnpei, e pahn ekis oaralap kawehwe en Pohnpei State ECD policy kan. Oh ni oaralap me keimwseklahn at pahn mwomwei, menseng rahnwet, koasokoasoi kan, ideng kan, ma mie sang rehmwail, kitail pahn song wipene. Mehlel ong e pid kitail tungoal, sapwellimatail FSM oh Pohnpei State ECD policy kan, se kihpil wet, ehu wipene oh mwomwei, kaskihong mwomwei. Ih oaralap me I men iang patehng uwen, oh iang kan, iang sansal mwomwei menseng rahnwet. Oh iang weidehng, iang kan, iang patehng sansal, tungoal citizen, nantihong emenemen en iang sawaski oh kaskihong, kihong menseng rahnwet. Iang doadoahngki, emen iang Miss Cynthia Simon, iang patehng kawehwe kan pahn sansal. Ai tungoal sakaradahn kitail, sehla presentation rahnwet. Sang ni FSM oh Ministry of Relations, ie kosonned kei me convention kei me patehng, oh ih me se men kasalehda rahnwet. Iet me policy en FSM. Keieun convention iei Convention on the Rights of Children. Ih convention met me kitail tepin ratify, de kamanahla nan convention pwon me mie nan FSM. Oh e kamanamanla nan Mei 1997. Ih tepin convention me kamanahla. Keriau, e pid trafficking en wia kan, oh sisel. Oh met kamanamanla nan November 3, 1982. Kesiluhn kosonned me de convention me tepin kasalehda rahnwet, e pid the rights of the child and Sale of Children Villages, ong child prostitution de child pornography. Oh met ratifyla, signla ni 2002, ahpw ratifyla ni 2012, me wehwehki sounpar 20. Kapahieu, e pid right en seri men oh involvement of children in armed conflicts. Oh met e signla ni 2002, sounpar 21, ahpw ratifyla. Oh pwehn sansal, kaidehn ihte convention me mie nan kosonned. Mie soangen kosonned tohto de convention teikan me pid kitail oh seri, pwehki presentation wet e pid ECD development, a ih se kasalehda. Ia me sounpar en early childhood development? E sansal me ong early childhood development, e pid pwelpen seri men sang ni emotional, de pepehm seri men, keirda seri men, me pid pwelpen mwahu, de perehre kan me mie, de pil iang kasukuhl, de soahng koaros me pid keirda seri men. Oh early childhood development policy wet cover de apwalih seri men saikinte de nahkte kapata, lel sounpar 8 me wehwehki pwihn kesiluh. Oh ih me kahrehda ih kiht kat me de ohpis, kaidehn ohpis ehute de riaute me apwalih de kaun wet, oh e pwelpen serio, tepsangete serio, e saik plan da me wehwehki private sector, wasa koaros me pid wehi pahn clear de pahn apwalih de anahnen serio, pwelpen serio en kak mie. Eri ECD policy wet e sohte dokehte mwenmweni de education. E doke pil lella DOJ, presentation of China, me pid soahng kahpwal kei de soahng kalokolok de soahng me iangada me pil kohieng kahpwal kan me pil pwarada ong ih, oh pil ong seri. Duwehte pil pwung seri men ma mie typhoon de mie tsunami de mie soahng kahpwal en climate change me kin mie. A e pil mie pwung seri, e mie service me pahn apwalih seri kan nan FSM, ahpw mehlel program kitail presentation. E pil pid pelien social emotion. I patopato pahn kapwan ngehi rongorong soahng kaweid kei de comments kei me pid psychological anahn ieu de mehkot ieu, example ieu I men kasalehda nan kapwan. Ong nan pelien education ieu me se pil songosong apwalih, me sounpadahk men en ansou me kasukuhl en wiawi, kaidehn pelien kasukuhl ohte de academic me kitail kin songosong apwalih, ahpw seri kein koaros, seri. Seri men ahneki mwahliel mwahu de koahiek ahpw sohte epwel mwahu sang nan ihmw de sohte encouragement, kakehlail de kaweid, ahpw I kin kak alehda seri en sohte lel wasa me koasoandi nan pelien. Eri ih kesempwalpen ECD policy. Ih me keieu kesempwal ong aht doadoahk en ECD wet me pein ngehi pehm, se songosong en ensure me tiahk oh atail mahsen koasoi en poatopoat de en mihmi rehn kitail seri. E sansal me rahnwet, lokaiahn wai de lokaiahn wasa teikan take over de re kilahr oh lokaiahn pwihn solahr mie me kahrehda soahng wei, se sohte kak pein rahnwet. Eri ieu, ong ie personally ieu me kitail pein ieu kak wia doadoahk wet, tiahk en kak kehlail oh en poatopoat. Ouraman en policy wet, de men kairoi seri en Pohnpei pwon, seri en FSM, epwelpen seri koaros ni arail akada lel sounpar 8 en unsek sang pelien fooded items, epwelpen seri, mwenmweni, mwenge, ma mie kaikur de apwalih emergency de pelien kosonned, lella pelien kasukuhl, community oh koaros. Mission en policy wet en, oh kitail en kak lel ouraman de kairoir me mie, kitail en kak mie, kaidehn comprehensive plan, oh wehwehki koaros. Mie koasoio, lien, I mean, President koasoia. Kaidehn President, I mean, lien famous woman koasoia me, it takes a village to raise a child. Me wehwehki kitail koaros sang government, lel tiahk, lel mwomwohdiso, anahne ehupene pwe kahrehda se. Oh ih, ni oaralap ih mission en ECD policy me se men present rahn. Kalahngan, I pahn pil turn the floor to the next person. Kalahngan. Ei, kalahngan. Kalahngan pwe kaselehlie, I pahn mweidehng Assistant Secretary en kaweid. Ei. Kalahngan koaros, so, I pahn song sapeng kalelapak ko, I pil men ansou wet lukehdo mie aht tungoal semenin kosonned men pil base nan aht tungoal ohsang, mie nan salohsang, pil mie eri patopato. George, ohl, patohdo ma kowe. Pwehn kak apwalih kalelapak ko, ratification, iei irair de process ieu me Congress kin wia pwehn kak kasalehda kitail kamanahla, pwungkihla, en iang towehla party of convention. Convention me sansal dowe, CRC, wehwehki e wia kaidehn kosonned, ahpw e wia inou ieu me wehi kan koaros me towe United Nations patohpene irail pwungkihla, ren kak ehukipene, pwehn kak wia karepen dahme sansal seri. Ia, mwurin arail pwungkihla, a wehi kan kin patohla, de president kan kin ketla nan UN, irail saikinte treaty pwukat, de inou pwukat. Eri pwehn kak udahn manamanla, Congress pahn anahne ratify, de kamanahla, pwehn kak wiahla mehkot me legal ong kitail. Eri mwurin arail ratify, a ehu state kan kin nantihong ren domesticate, de ren udahn dahme Congress kamanahla, pwe ren kak kapikihong kosonned ong ehu state kan. Karasepen keieu mwahu, pwehki ansou wet saikinte kosonned de seri me state kan pass kan. Keieu mwahu, mie ehu convention me kitail koaros mwein mwahngih, Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, de CEDAW. Mwurin atail ratify CEDAW, sapwellimatail pwihn en lien Pohnpei lopihki oh legislature ale convention wo, oh irail kapikihong kosonned, ih me wiahla sapwellimatail Domestic Violence Act en Pohnpei State. Eri kosonned wet me mie rehtail ansou kiset oh mwein ih karasepe mwahu me I kak patohwan ansou kiset. Kalahngan. Nsenamwahu oh kaselehlie maing ko. Mwowe ahi tungoal saradan wahu, kapatapat me iangahki wahu kan en tiengen mwohi. Oh I pahn pil peki mahkki me aht presentation en menseng rahnwet pahn ekis kal, lokaiahn wai oh lokaiahn Pohnpei. Eri I pahn peki me I pahn patohwan ngehi mie lokaiahn wai. Oh slide me I pahn share ong kitail menseng rahnwet, mostly focusing on key priority areas, me iei goals weneu, me kitail soangen target ong ECD policy me mi rehtail nan FSM. Oh number 1, iei to implement a comprehensive ECD policy to ensure the provision of quality child services with the cooperation and coordination among the national, state, and municipal governments. Goal number two, to ensure a holistic and cross-sectoral approach to the welfare of children everywhere, based on the critical importance of child development for all the FSM population and islands. Goal number three, to commit to building an early childhood system that attracts, prepares, supports, and retains qualified, diverse workforce across settings and programs that serves all children and families effectively. Goal number four, to expand transparency and evidence-based data of ECD interventions and actions' impact on child development by improving monitoring, evaluation, and learning systems. Goal number five, to strengthen governance and coordination mechanisms among ECD agencies, development partners, and non-government stakeholders, and the architecture for humanitarian emergencies through sustainable legal and financing frameworks. Goal number six, to promote a shared vision of young children as rights holders and of early years of critical for human development and sustainability at the international, national, societal, community, and family levels. Mwein ma pahn translate nan Pohnpei, I mwein pekihda ie mwein me semen mahsen en Pohnpei ka en ahpw kawehwe. Eri pwe I en doulahte mwowe, nan ekis te saik policy implementation arrangement flowchart, me flowchart ieu me pahn doadoahk, de iei mwomwen doadoahk en ECD pahn wiawi nan FSM. Eri keieu powe, Tagline Sustainable Development Council, me SDC, pahnangih, we have the PNAC, which is the Presidential National Advisory Council for Children. Palio sang PNAC, we have the FSM Human Rights and SDG Task Force. And in PNAC, we have the IEC PHW Advisory Council, all councils relevant to ECD, or the state government heads. And the state government heads, we have the service providers, which are the Department of Health and Social Services, Department of Education, Department of Finance, Public Safety, RMD, Supreme Court, T&I, MLSC, EPA, oh palio sang we have the faith-based organizations, NGO, CSO, community, parents, and caregivers. Pahnangin service providers ka are examples we have. For Department of Social Services, we have Health, Mental, and Social Welfare Program. Pahn Department of Education, example me mih met iei Early Intervention Services oh Social Emotional Wellbeing. Pahn service providers, we have all services supporting ECD. Oh palio sang, we have all early and care services for children from 0 to 8 years. And these are all part of government organizations for state and national, including all the NGO, CSO, faith-based groups, parents, and caregivers. Eri pwe kitail en kilang, this flowchart does not specifically name departments and agencies to avoid leaving out any ECD service providers. Ansou wet I pahn mweidehng Flora, rehn Rieketa Mister Sue, en doulahte ECD policy. Ia, me pid mie wadawad mie pwon municipal government. So, kitail municipal government ka, ia, kitail pahn municipal government. Kalahngan, Okay, ih key priority areas me policy e songosong en kokonepene. Me wehwehki ansou me policy e pahn launch, a technical working group pahn work with local government and state pwehn kak mie appointment, ehupene the coordination of services sang state, local oh national government. Services of National ECD Policy. Mpau sehla, ih me kei patohwan sang wehi pahieu, national government, soangen kilelda me pahn pwau en kasansalehr oh ramankihda kilelda me pahn kolokol dahkot ECD ong wehi pahieu, wehi pahieu, Rokusai oh ia, national government, kilel ieu ansou me se pahn patohwan. Ih kilel ieu me semen pwukat patpene oh kokonehda. Kawehwe, malen siluh, CI malen kei kokohpene oh malen siluh me sansal me kokohpene. Ehu me mi nan wahnpoaron seri men, seri riemen, tapaman oh seri men, policy pahieu, iei met me wia state pahieu, oh wia kilel national government. Pwehki ni ieu e wia tuhpene kesempwal ong kitail, ni men pwukoa, kitail ehupene nan lepin sehd, me keieu iang laud nan sampah, oh kadokpatail iei wa samwa me met, wa me soh, soh pihng. Oh en sansal kaidehn ilok ieu mwo, ahpw pein aramas me se soangen mahlenihki ahpw sohte nohn sansal, ahpw nan wehwe me pein peneinei me kolokol seri kan, ahpw dahme se pahn soangen sokowei mwurin met national government oh state sen wia, pwe sen kak kokonepene koasoandi pwukat pwe kak sewese kitail koasoandi pwukat sen pahn patohwan mwurin rahnwet kohla, national government pahn soangen kokonepene national policy me pahn audaudkihda action plan kan me pahn kokonokonda nan ehuehu state pahieu pwe kak wiahla pil uhdahn doadoahk en national government sen kak rapahkihdo sawas ong state kan pwe ren kak kapwaiada anahn en seri. Met pahn wiawi, action plan wet se pahn song en launch mwurin health summit me pahn wiawi pahr wet April 2024. Oh ramanpene summit wet en wiawi, de conference wet en wiawi ni April 22 lel 26. Oh se kamehlele ma state kan pahn soandi oh national, a president oh kepina kan pahn kak sainla policy wet pwehn kak tepda doadoahk. Ni ansou wet national government oh Pohnpei State, kitail weitei kan ahpw mehlel Pohnpei State, national government pahn wia wenet kak pwe sen sewese Pohnpei State kokonepene action plan me pahn wia mehn doadoahk ong kaweid en appointment seri sang nan tehnpas akan, pil nan ohpis akan, oh mwomwen aht pahn rapahki sawas sang liki, pwehn pil kak sewese state oh municipal government. Ma sohte keidek, ei pahn tohralahng Pohnpei State en kak song sawas kawehwe ia wasa me Pohnpei State patopato. Kaselehlie maing ko, mwowe tungoal wahu kapatopat pwehki ansou. I pahn pwukoa ma ahi presentation wet pahn dahkot mwowe presentation wet oh ia wasa. A ma mie pwihn de kalelapak, please feel free. Oh Pohnpei State Action Plan, sansal me Pohnpei State kelehpw saikinte wiahla validation ong neitail action plan wet. pwehki kahrepe kan, ECP Technical Working Group members kan me iei ngehi, sang Department of Health, Mr. Wagner David sang Department of Education, Mary Ellen Sylvanus, Department of Health, oh Henry Wijak from Department of Education, iangahki Mr. Bronson Martin from Department of Public Safety. Sang ni meeting kan me se kin patohpene oh nantihong sen complete action plan wet, complete, ih me se saik wia, se saik validation of the stakeholder. Ien iangahki wehwe ECD de action plan me Pohnpei State kohpene oh soangen complete, kanapelahr validation priority limau me daurte goal me Miss Levin chair pahn. Priorities. First priority is equality and inclusive of ECD services for all. Number two is the ECD workforce, monitoring and evaluation, ECD governance and funding, and awareness, participation, and advocacy. I pahn share priorities kan me spell out PWAC's involvement, doadoahk kan me PWAC pahn sewese ECD Technical Working Group, pwe kitail en kak complete, kapwaiada daur kosonned en ECD policy. Ong keieu, strategic priority number one, quality and inclusive of ECD services for all. Line of action number two, support families and communities. The specific task under that is to develop a guideline or incorporate into ECD conceptual framework for the role of the family and community in ensuring the protection and comprehensive development of young children is clearly stated. Line of action number four, prevent and protect all children from poverty, neglect, abuse, and all forms of violence. More specifically, is under task number three is to include in parenting programs a core component oriented at preventing violence against women and children. Strategic priority number four, where it spells out PWAC as our partnering agency, is in governance and funding. Line of action number two is to review, develop legislation and policies, and develop plans that support a collaborative, whole of government approach to ECD. Task two and three under the strategic priority number four is to introduce new legislation or adjust existing pieces that could interfere with the proper implementation of the ECD policy. Task three is to amend law on maternity leave to ensure exclusive breastfeeding for 6 months for newborns. Strategic priority number five, awareness, participation, and advocacy. Line of action number one and two is for communications for advocacy and behavioral change to promote ECD rights and strengthen participation mechanisms to support ECD policy. I will go ahead and present some of the activities that Department of Health has already started on or has been an ongoing service at the Department of Health. So the school health team, this is more of a new development. All the programs are under public health. We realize that we try to do education services in Department of Education or in the schools. However, it's not coordinated. One program can go this week, another program goes next week, and that can disturb education when the kids are in the classroom learning. So the programs under the school health team or the immunization, or the services rather, are for us to provide immunization for children, vitamin A and deworming dissemination, physical checkup, which is a service that Department of Education and Health partners up every beginning of the school year to provide for ECE children. And then there is dental checkup services that also goes along during the school health visits. Then there's the ECD checklist. Newly developed checklist for service providers under the Department of Health to provide for children who come in for their immunizations or their vaccines at 2 months, 4 months, 6 months, 12 months, or 1 year old, 2, 3, and 4 year olds. This ECD checklist comprises a physical checkup. We do checkup for vision, hearing, dental, social, emotional development in children, language and communication development, cognitive development, as well as movement and physical development. For the ECD checklist, we partnered with Australian Volunteer, yeah, International, Ms. Tanya Kobe, who is a certified speech and language pathologist, to develop it. But we followed the guidelines provided by CDC and WHO. I am excited to see that we've completed the checklist and we'll be starting the screening service. Any questions? Ma I kak apwalihala, pahn nantihong, apwalihala mahso, a pahn Question. Doctor Aguirre. Kalahngan, kalahngan presentation ong speaker kan. Ei tungoal wahu kapatapat, pwehki ansou ong dahme re kasalehda, menseng wet inenen kesempwal. Pwehki kalelapak ieu me I rong, kapwan oh dahme kitail ehupene aio, maternity leave oh paternity leave. Ong me sangete serio, mwohn serio pahn kapada lel me itikdi, oh pil lella me school, oh bullying and all that. Eri, kalelapako, kapwan kalelapak ma ia mwomwen service pwukat de sawas pwukat lellahng community. A iren pekpek ieu ong 2 weeks early hearing test. Pwehki mie paternity leave oh maternity leave, my hope, me ahi ouraman me wihk riau me nohno pahn patohla serio mwomwini, a pahpa en iang. Pahpa pahn iang pwe paternity leave o renewda. En iang pwe en ese dahme tohtohn kan kasalehiong nohno me kesempwal. 2 weeks hearing test, I pahn diarada ma serio pahn mie kahpwal ong rongorong kan. A kitail nda me sohte kasukuhl. A kitail en lien nan kerewe koaros. Pwe I kangoangehki sapwellimamwail secretary kan me meitik pwopwoud. En nsenohkihda koasoandi wihk riau. Pwe kaidehn doken silasilte me se kesempwal. Rongorong en kak wiawi pwe ih ansou me early service intervention kak wiawi. Ma mie kahpwal, a sawaspei pahn kak dierek ansou. A ma kitail awih oh lel sounpar riau, sawaspei kau pahn tikitikla. Wihk riau o kumwail sawaski ong palien roson mwahu, education, oh kapakapene, Iang nan community, nohno, pahpa kan, en sewese kiht nan wasahn. Kalahngan. Kalahngan. Ih ehu iang pidiselen peren ECD checklist o. Pwehki ong ECD checklist, me pahn peren unsek me se nantihong sang wiahda pwe e pahn depend ong sounpar seri, seri nan me kohlongodo public health, ale pokon silasil, a se doadoahngki checklist me ong 2 months old. De ma sounpwong pahieu men a se doadoahngki ong 4 months. Mie checklist me ong ata 4 months. Pwe mie milestone de kekeirda me kin enter. Eri, ehu kamwahpen checklist de AVI volunteer me kohdo sawas checklist o, ih specialty de sounpar, wen sounpar kei e doadoahngki sewese seri mahn kei. Eri checklist o, ong sounpwong 18 de sounpar ehu elep, sounpar ehu sounpwong 6, oh 2 years old, 24 months, mie checklist o. Wasa ieu nan checklist o me, ma tohndoadoahk men pahn pein de kalelepakehng nohno ong serien, kin kakehr ma lokaia de iang ih, okay. Mie checklist me se pahn check ko ma mie milestone de kekeirda kei e sohte wia, a pahn kak alarm de send out warning signs or attention that maybe we should do autistic screening. I pil kalahnganki AVI volunteer o pwehki Shania me wia kitail childhood special health care needs coordinator, and myself, se alehdi ekis training ong M-CHAT tool me kin doadoahk ong screening for children with autism. And se ahpwtehn complete training ko last month. Hopefully, in the future, near future, se pahn kak wia screening kan, me pahn kak alehda kitail en kak diarada kitail seri kan at risk for autism, to be on the autistic spectrum. Atail emen seri koaros en kak Se hope ekis tepda atail activity pahn nan activity ong dialogue and discussion ong semiada, ECD screening en wia mandatory. Duwehte immunization vaccine, e pil wia kosonned seri men pahn kak ma sohte kanengamah. Eri kitail en partner with immunization program oh department teikan, kosonned kan en wiahda ECD checklist oh screening en wia mandatory. Pwehki nohno pahpa kan pahn mie wiepe pahn kohieng nan ahi residency movie. Sapwellime rahn, soangen seri kan wen iang program. Kitail kak kalokolok teta. Eri I pahn require koaros, a wiepe kau me I pahn song sawas. I sohte wia semen nan, I sohte wia semen nan autistic, I iang doadoahk special ed. Oh autistic, re kin nda ASD, autism spectrum disorder. E wia ehu category nan disability special ed program. Oh dahme sansal nan data me collected duwen tohtohn seri kan over the past 5 or 8 years, uwen tohtohn seri me ahneki anahn tohrohr wet lalaudla. Inenen laud. Ahpw pil ehu me kesempwal, e saik, e sohte duwehte disability me teiko me mie screening tool ehu, de assessment tool ehu me kak apwalih. Ke pahn soang me ma se screen seri men, director me I anahne me, a mie soangen erecting service kei me mie. E sohte duwehte mwo, e wekpeseng. E sansal me sang ni roporop me mie ie, sohte case riau me duwepene. Me wehwehki emenemen seri kelehpw wia case. Eri sahpw laud ko inenen ahneki kahpwal, kitail pil nannanti, inenen kapingki dahme Wulfang kasalehda pwe e sansal me special ed oh health doadoahk riau wiawi ansou met. Kesempwal coordination en wiawi pwehki Child Find de services me kak, de me diarek, en kak lel seri me ahneki soangen anahn tohrohr. Ahi, sawas. Wia disability. Ia, dahme I anahne seri iang autism. Ia, sign. Sign, okay. Dahme keieu sang uwen tikitik me I ahneki de koahiek kisin wehwe me I ahneki, doctor diak me I pil kak sawas. Speech ineng wia ehu me koasoia laud, anahn laud nan sounpwong. Speech, attention, oh eye contact, oh sang rongorong, mie soangen koul kei de soangen ngihl kei kitail pahn rong, ong kitail e sohte wiahda mehkot, ahpw e duwehte atail kin lesser pen de chalkboard kitail ahl kan mie soangen speech sound. Normal sound ka ong irail ih mwomwen arail kin rong. Pwehki arail kolahng mwahliel. Pwehki soahng koaros kolahng mwahliel. How you perceive, how you hear, arail sensory inenen sensitive mehlel. Dahme level me irail kin loale, weksang dahme kitail. Ei, ei. Ei. Mie pil, omw pil tungoal de mwenge. Mie soangen ASD case kei me mie soangen mwenge kei me re pahn kang. Mie seri me sohte kak kang mwenge me mwutepe, de mwenge me kekeluwak. Eri, roporop wiawiwihte lel ansou wet. Ahpw I men sansal, nempe seri me ahneki soangen anahn tohrohr wet, lalaudla pahr koaros. Pwe kaidehn Pohnpei kelehpw, FSM. Kalahngan, ni ahi rongorong uwen autistic, Kumwail kak kaweidki kiht nohno kan, dahme kin oalohda de dahme kin tapiada kahpwal wet pwe sen kak pil iang alert oh iang tohk pwehn katikala, pwehki rahnwet I pahn iang kadehde me mie ahi nephew, niece me I pil patohwanda me re iang rahn kahpwal pwukat, ahpw soangen sawasda me, soangen kasukuhlda me kiht nohno kan anahne iang alehdi pwe sen kak iang doare kahpwal wet dehr laud rehtail. Kalahngan. I kamehlele me ih me nohn kapwalki de sign lelda pwuken apwalipe de wiepen autistic, pwehki study pil sign sansal. Lao study o sansalehr kahrepe ma e genetic de environment, a mwein wiepe pahn kak mie. Ahpw mwein ih me on the side, mwein ahi kaweid de sawas, mwein pwihn kesempwal wet kak sewese Pohnpei, oh en kak mie wiepen karasaras scholarship de soangen pekipek kei en kohlong rehn malakalak akan pwe en kak mie local me pahn kak train de pwurodo oh sawas, provide soangen service. Ansou pwehn pil utungada pwihn ei, I patoh nan state, palien peneinei, me I pahn iren kapatapatki, mwein ih wasa kitail pahn sawas keieun mwahu pwe ih me pil luwet ni ahi patopatoh sounpar 40, ahi patopatoh nan wasahn peneinei. Ei inenen apwal serepein kan, sapwellimatail seri kan, me saik lel sounpar, a re pil iang neitik. Mwein ih soangen wasa ko me kitail anahne kaunopada oh isonohkihdo, pwehki roporop pahn kaukaunop, ansou me irail pahn wia kosou kan pwe ren kak diarada soahng kan me pahn alehda. A ma sapwellimatail data pahn sewese irail kahrehdo seri kan pwe ren koasoandi liseian, serepein kan, ire men kanamenekih irail pwe ren liseian da. Ahpw perenki pwehki sakisang Kauno, kitail en kak apwalihada pwehki ma kitail pahn kanamenekih irail ni arail ahpada, re sohte pahn apwalih mwahu oh seri kan me keirda, serepein kan alialu mehn kasaliel, kompoakepahrail kan pil alialu mehn kasaliel, e kak pil kahrehda soahng pwukoa e pil pwarada. I sohte men patohwan ansou wet, I men peki lih koaros nan wasaht, likin wasaht, wasa koaros kitail en kak usen oaralap wet oh katikitikiwei nan, tangahkiwei nan kousoan akan, serepein kan en isonohki. Ahpada, nda ma re pil sukuhl, lawasa nan elementary, ire men kanamenekih irail. Kitail padahkihong irail dahme pahn mwahu ong kekeirdahn dahme patoh nan kapehd. Ih wehwe I sohte kin early child development. Aio kitail kasukuhlki early child, let's start something ECE. A ansou wet, early child development, kekeirdahn ahpadahn seri nan kapehden lih, lel sounpar ieu me kitail pahn diarada me pil iang autism de special need. Mwein ih ire tikitik de ire kapatapat me I men kapatahiong pwe kitail en kak serepein kan isonohki pwe percentage en early pregnancy inenen pil lap. Oh serepein kan me sohte ale kosonned liseian pil miehte percentage. Ahn kak kese keidisang one oh zero. E wehwe mwo? Mwein ih atail doadoahk me mie ong government oh ohpis kan. Kitail en kak wahda me mie tikin me, oh loulou irail serepein kan me ahpadahn liseian, ren isonohki patohla imwen. Iren kapatapat me I kak kapatahiong, e me tohto ahpw e pis. Comments kan oh Michael, autism de ASD, e sansal perenda spectrum. Seri emen de riemen me ahneki autism arail phase koaros kak. Wehwe, ia. rotorot pahn wia uhte. I kamehlele me soahng kei me kitail pahn wia, pahn pil sawas. I kasalehdahte nan nait ANC report, the report nempe liseian, me kin doadoahngki tobacco, and 2023, 49% en lih liseian kin doadoahngki tobacco, kangpu de smoke de kangpu. I kamehlele me kitail wehwehki kaswepen ei, kaswepen tobacco ong paliwaratail, adehda seri me saik lel sounpar de sounpwong nan kapehden neitail lih liseian. Ahpw pil ehu ong nait report e sansal me early, pil kin wia ehu, me luwet rehtail, kitail kin liseianda, kitail awiawih oh sounpwong 5, 6, 7, ahpw kitail wahdo, wahdo. Early cooking me iang kesempwal pwarodo ni ansou me kitail ahpw wehwehki mie wini kei de sahpis kei me kak wiawi ong lih liseian kan, pwehn kak pil kerehsang kitail oh neitail seri kan soangen soumwahu me pil kak iang. Kalahngan en Social Affairs, kitail ketikihong ira pil ehu lopwon. E sansal me mie pein sapwellimatail semen nan pelien EQ, emotional intelligence, dahme Christopher patohwanda, project wet tepsang pwihn ieu, pwihn mwoalong kopwung kei, me FSM Supreme Court oh State Court kan pil iang patehng, iei me kahdaneki Pacific Judicial Council. Duwen dahme sansal sang mwoalen kopwung kan, me irail me kin patohdo loieng kahpwal, mie arail problem. E pil sansal me irail me kin de kauwehla kosonned, me kin kauwehla kosonned kan pil dahme roporop me diarekda, me mie kahpwal pwukat tepsang nan peneinei, peneinei tikitik, peneinei lap, oh kin imwilahu irail end up nan mwoalen kopwung. Mie program kapw ieu me ansou wet mwoalen kopwung en Guam, se pil iang tete ma pahn iang mwomwen ansou konehng kitail en pil iang alehda program wet, e kahdaneki Men to Boys. Met pwehki e sansal me irail me pahn kadip kan me wie dip Guam met, pali laud en irail ohl ekei, male. Eri program wet irail ehukihong coalition, NGO ieu Guam, Guam Coalition Against Sexual Assault, Domestic Violence. Project wet wiawihda pwe ehu dene irail en pwurehng kapwurehdo sapwellimarail traditional knowledge. Eri project me pahn wiawi, re alehdier grant ieu ong canoe making. Irail pahn wiahda war, waren iang Guam. Eri mie pil irail semen kei me pahn sawas ong project wet. Eri inenen kapingki dahme mie ansou wet, ehu kasukuhl mwahu, kesempwalpen pangatail, pangin seri kan mehlel. Kitail nohno ehute popohl. Ansou me I kalap peki me pahn pali koahiek. I kak tamataman mwein e kin kak serio ipwidi mwahu tikitik ni e kekeirda a salengopwonla. Mahso mwein sang ni kalap de ma I peki powe a ia wasa, dahme seri meno ipwidi mwahu a kohkohla oh e sohte kak kilang wasa. Pak tohto kitail kin me mwein soumwahu, a mahso tepsang pwehki kamakam atail wia. Ma I peki me, I peki me, serio salengopwonla, serio masukunla. E ekis pwandala nan moangeo ni e sukuhl, mahso pwehki kamakam de popohl kitail wia. Eri kalahngan en mwahnakapw, peinakapw kesempwal, kalahngan en Roma, kalahngan en Social Affairs. Oh kitail pwurehng ketikihong irail ehu lopwolopwol. E sansal nan sapwellimatail program pwehki anahn e inenen lap, aio kitail patohwan me mie e pahn kak flexible schedule. I men peki Public Safety ma mwein kak kanengamah, kitail pahn ketilahng nan ehu presentation mwotomwot ieu sang irail UNDP, a mwuri pahn Public Safety. Aio me udahn se kasik kumwail, a pwehki kahrepe amwail sohte ket, a kitail mweidehng ma pwihn me udahn schedule rahnwet. UNDP, it is your time. If you could come up, please, to the front. Oh iet pil ehu sawas me mie. Paliwo donate set kei, e sohte itar, mehte 50. Patohwan 2024 International Women's Day theme, Invest in Women, Accelerate Progress, nan mwurio me. Mwowe gender equality before flying cars. You're going to have to explain what this flying cars means because, you know, in our history, it is Pohnpei that created and tried to invent the airplane. So, yeah, you may come up now, UNDP. Everyone come fair. Aio me pahn wiawi. Then you have the names. Na, then me nohn kedirepw, emen me mwurien, ia list, participant list o. Na, anahnepen aramaso en kak patoh met pwehn kak ale lucky number. Number 84. Ihs me 84? Fred Elias. Ihs mwo? Fred Elias. Eni Mowon. Me saisel. Oh, requirement o komw pahn kanek. Anahne kanek. Okay, me mwein limau kitail pahn song ma kak. Number 15. Gloria Eben. Next number. Number 62. First Lady. Sorry, wearing a purple shirt. First Lady, please come forward. That's not fair. Another lucky number, number 49. 49. Christine Permanis from Public Health. Sawana, just Okay, sorry. Permanis, you're out. Saka wilianihda nempe 71. Trinette James. Yay. Okay. Okay, out. Next, number 85. Wow. Juliet Barnabas. More chance. Come here. Number 17. Wilhelmina Latorre. First day in the government. Na pil ehu, number 25. 25. Benedict Roberts. Oh, samwala. Samwala. Benedict Roberts. Roberts. Male, 42. Next. Na pil ehu, 90, 90. Disqualified, Christina Lama. UNDP. Do you want it or are you gonna give it up? Na pil ehu lucky number 72. MacArthur James. Disqualified. It's gone. It's gone. It's gone. Na ehu number 27. 27. Lucky number. Yulita Primo. Left, left. Na ehu lucky number, 87. 87. 87. 87. 87, pil UNDP. I cannot read their name. Oh, they're gonna give it up. Give up, give up. It's from UNDP. Thank you. All right, UNDP gave that up again, so number 9. Number 9. Number 9. Melina Simon. Congratulations. Number 73. 73. 73. 73. Okay, female men sounpar 15 sohte sansalahte. Ele. Ele Anson. Oh, Sincerine Wallam ko. Samwala. Samwala, Mona, Pidayamo. Number 7. Katrine Alexander. I'm shaking. I'm reaching, shaking in. Okay. Number 57, 5 7. Augustine Sue. Augustine Sue, presentation de menseng woman. And 79. Juanita Lawrence. Woo! Yeah. She's gone. Okay. Missing in action. 86. Big numbers. Rowena. UNDP disqualified. Okay, okay. There's still two more chances. 83. May Melinda Alphonse. Now, last number, lucky number, number 72. Number 72. 72, not yet. Oh my God, 27. Number 89. Number 89. UNDP. Regina Ken. UNDP, that's all. Okay, number 64. Number? 64. 64. Gone. Gone, Cynthia Elias. Cynthia Elias gone. 71. Gone. Gone. Edmund. Now 26. Hey. Benedict Robert. Number 31. Belinda David. Kalahngan, oh, congratulations, oh, dehr. Okay. Distinguished guests, colleagues, ladies and gentlemen, warm good afternoon to everyone. It is my pleasure to represent UNDP in the celebration of the International Women's Day and to speak on women empowerment. The United Nations has been working hard on attaining the 17 Sustainable Development Goals, also known as the Global Goals adopted in 2015. Goal 5 is on gender equality, which is at the core of the UNDP mandate. We work on enhancing women participation in politics so they can help shape policies that affect women and girls. We strive to promote a safe environment for women and girls and to help prevent gender-based violence. We support women economic empowerment so that they can be truly independent. But what does it really mean to be empowered? We often hear people say that behind every successful man is a strong woman, and we regard this as a compliment. While we appreciate that women's contributions to the success of men have been acknowledged, I can't help but think why women need to be behind. Today's celebration is about making sure that women no longer walk or stand behind, that we could also be at the front, or at the very least, we should be standing side by side with men, because we are as capable and in many cases more enduring. We can carry another human being inside our body for 9 months. We can handle PMS every month and still make breakfast, lunch, and dinner for our loved ones. We are strong women indeed, and this strength does not exist only to benefit men. This strength is for us to harness and contribute to our own success and to the success of every woman in general. We have our vision. We can be our own leading lady, even if there is no leading man. We can provide support, but should not remain in supporting roles only. I'm standing here today because the strong women in our family did not just accept the status quo. I'm standing here today because I was taught to be proud of being a woman, that I am in no way inferior to any man, and I have my grandmother and my great aunt to thank for that. I've always felt that they walked so that I could run. My grandmother died when I was very young. I remember her as a very warm person, but with positive energy, even when she was bedridden in the last year of her life. Despite having a hard life and a painful illness, I never once heard her complain. She never resented the life she had. Her simple source of happiness was for her grandchildren to pluck her gray hair, and they were fairly compensated for that. You see, my grandmother became a widow at a very young age. My grandfather traveled all over the Philippines for his work. Unfortunately, he contracted malaria and died in one of those travels. My grandmother wasn't even 40 and had nine children at that time. The three eldest were already married, but six were still studying from elementary to university. The elders were prompting her to remarry so that someone can help raise and support her children. She was, after all, a stay-home mother with no source of income after her husband's sudden death. She did not want to remarry, but she also knew that her financial situation was bleak. Her husband was a good provider, but was gone too soon. She had an unmarried older sister, my great aunt, who was working as a cook and an occasional vendor. My great aunt was earning her own money, but was not allowed to move out of the family home because single women are not supposed to live on their own. During those times, women cannot move out unless they get married. My great aunt was facing the same pressure from their elders to settle down because single women are considered a failure, as if single blessedness cannot be a choice. Sad as it may that her brother-in-law had passed, she saw this as an opportunity to finally move out of the family home. She told my grandmother of her plan to move out and offered that they live together with my grandmother's six children. By doing so, they cannot be pressured to get married, and they can live the life that they want to live. My great aunt was business savvy, while my grandmother was good at handling money, which is a must if you have nine children. Together, they were able to save enough to buy a stall at the local market. Then they grew their business until they had three stalls. It was pure hard work. They had to wake up very early and close their stalls very late to make more sales. My mother and her sisters took turns and were only able to help after school. With my great aunt's help, all my three uncles and two aunts, plus my mom, completed their full secondary education. They were also able to build a modest house for themselves. It was not a comfortable life, but they were able to live decently. Women then were always expected to get married and be the responsibility of their husbands. They were always the damsels in distress, waiting to be rescued by their knight in shining armor. Women who refused to get married were almost unheard of. In fact, women in general are not expected to speak for themselves, so their voices were never heard at all. Their elders were skeptical that my grandmother and great aunt would ever survive without husbands supporting them. Society was waiting for them to fail, but did they not yield? There was no "I told you so" moment. They took charge of their lives and never looked back. It is this story of determination in breaking the social norm that resonated with me while growing up. Our family was not well off, and after graduating from high school, my parents told me that they can only afford to send one child to university. At that time, I have two older brothers who are university bound. One was already in the second year in university, while the other one is not interested in studying. I was told that because I am a girl, I will not be the head of the family, that someday I will get married, then my future husband will take care of me. In other words, they prefer to support my older brother, who is expected to become the head of his future family. It did not matter that I graduated with honors and was able to get three offers of university scholarship. My parents could still not afford to send me because we live far from the city and the universities are all in Manila. It takes more than 2 hours to reach Manila by public transportation, so the daily allowance would be too costly. However, I did not give up. I searched for other scholarships until I found one that pays for my tuition fees and books and provides monthly allowance. Only then was I allowed to enroll in the university. But even then, I was not allowed to live in the city. My late father told me that if I really want to finish my studies, then I should endure the long daily commute. I have to wake up at 4 a.m. because my first class was at 7:30 in the morning. Surprisingly, I was always the first one to arrive in my class. To save up on my allowance, I only use it for transportation. I only get to eat a very late lunch when I get home. Then I have to complete all my assignments before dinner time. I graduated magna cum laude and self-studied to pass the CPA board exam and started working immediately after the last day of the test. Looking back, I could have given up at any point in time. I remember feeling dejected because there were just too many obstacles. Such is the case when you are from a poor family in a third world country. But I've always believed that there are no obstacles that we cannot overcome. What did that song say? "Ain't no mountain high enough." Like many women today, we face so many challenges in our daily lives. We don't always get the support that we deserve. The key is to realize and accept that we cannot defeat all those challenges in one go. We have to take it one step at a time, live our life one day at a time, and pick our battles wisely. Most of all, we have to believe in ourselves. Anyone could turn their backs on us, but we simply cannot. We should seize all the chances that we are given, no matter how slim they are. Historically, society has placed so many restrictions on women. Our family ancestors were not allowed to study, they cannot vote, they cannot own any property or business, and they are obliged to give up on their careers once they get married. Sadly, in some parts of the world, these are still happening. But for the vast majority, we have achieved many great things that were once thought impossible. Globally, we have women presidents and prime ministers, cabinet members, senators, congresswomen, governors, mayors, justices from the lower courts all the way to the Supreme Court. Women are represented in the executive, legislative, and judiciary branches of the government. We see women leading businesses and important organizations, be it public or private. We see women excel in the academe, in sciences, arts, sports, and other disciplines. We we have become decision makers, strategists, and great leaders. So today, we are celebrating how far we've come and how far we can still go. Today, we celebrate our autonomy, our self-determination, and all our achievements. Happy International Women's Day. Kalahngan. Thank you, Rowena, for such an inspirational testimony. I got emotional just hearing you. But thank you so much for sharing. And I'm sure that that story of yours resonates among many of us today. The Philippines is no different than Pohnpei or the Federated States of Micronesia. The challenges that women face in terms of barriers, like you said, growing up in a big family, especially when you have brothers, who would be the ones selected, especially coming from a family that don't have that opportunity or ability to send all the children to school. Most likely, that brother, the son, will be chosen. The culture that you shared is no different than what we have here. Men are looked upon as the head of the family. And so, like I said, I'm sure that every one of us here sitting in this room can relate to it. So thank you so much for sharing. Thank you so much for sharing that. And I wish, if it's okay with you, that you can share the written speech, only if you wish to. There are many, I'd like to use some of your testimony when we're writing up the press release for this year's International Women's Day. So thank you once again. And on behalf of the Pohnpei Women Council, we would like to again thank you, kalahngan to UNDP, for the donation that you've given us. Let's give them a big round of applause. Thank you so much once again. And we look forward to tomorrow and the next day and the next day. So, kalahngan. Kitail pahn lopwolopwki ma ni meno. Office in UNDP, thank you so much. Sohte iren kapatapat keinemwe ong presentation kaselel ieu sang weliepen UNDP. Pwehn kaping. So on behalf, again, on behalf of the Pohnpei Women Council, thank you so much. Thank you for sharing. And ansou kiset, weliandi Pohnpei Women Council oh luke Department of Public Safety, sapwellimamwail ansou met, Director en Department of Public Safety oh iangomwi kan. Mwail ketidahdo, en kak kapehse irail me iang patehng kitail nan sawas en rahnwet. Keieu, iei Director Carl, ih me Director Patrick Carl of Department of Public Safety. Kitail lopwolopwki ma 4 minutes. Me patehng iei Deputy Chief Martin. Lopwolop. Chief of Fire, Einstein. Chief of Police, Joel. Kalahngan, I pahn mweidehng Deputy Chief Martin, komwi en kapehse sapwellimamwail presentation en rahnwet. Kalahngan. Ong mehkoaros I tungoal kaping oh wahu ong koaros me pwoat. Lapalap koaros, wahu en doke. Mehlel kitail koaros, I en kak weliandi mehlel Director Chief, kousoan kaping pwehki ahi kak en mweimweiong ansou, se kak iang kapehse oaralap me sansal mwohtail, Mister Finance. Eri ia pwehki ire wet, I pahn peki rehn Director en kak tapiada presentation wet, kitail sal pahn peki. Kalahngan, Chief Martin. Mehlel, mwohn ei pahn doula, I mehlel men tiengki tungoal sakaradahn wahu. Mehlel mwohn Samatail Koht. Wahu, mehlel en doke, First Lady, Soukomoh, Lupen Lengso, Lengileng, koasokoasoia kan koaros, ketin kupwureisang patohwan. Ahpw ei wahu en doke koaros, mehlel kitail koaros, mehlel rehn kesapahl, a tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuramwail peki amwail kak kupwur kalahngan oh mehlel mweidehng palien public safety en kak iang patehng ketikihla kesempwal wet. Nan sapwellime, nan sounpwong agenda me leledo reht, ire riau me agenda o pahn kak me patikihong ketiket wet, nan wihk kesempwal wet, eri iei ehu me pidada response on domestic violence. A ehu, se men kapehse pilahn en doadoahk ieu me se pekipeki ansou kis samwalahro mehlel se men kak kapikihong lih riemen, iei Lillian Santos oh Michelle Woods sang Australian Embassy. A iei patohwan me mie mwahnakapw en wai men patohdo wasaht, a wiewia wasa I men patohdo ni ohpis wiawi. Eden mwahnakapwo Matthew. Eri, mwohn ei pahn doula nan project wet me se songosong silapwalih, I pil men wia tungoal kaping kalahngan pahn kupwuromwail pwehki I kamehlele me mwahnakapwo patohdo mwail aio. Mwurin at tuhpenehr oh ahpw padahkihong ie, amwail project wet se approve, kitail pahn doula doadoahk. Eri sang ni ire wet, I pahn mweimweidehng ie, I en kak ekis sair ire wet. Ia, public safety, se patohwan kahpwal akan me mehlel wiahda kahpwal kan se peneinei tikitik. Kesempwal, mehlel inenen kesempwal en lih pwukoa nan se peneinei tikitik. Dahme I patohwanki ansou wet ire wet pwehki se patohwan nan kalapwuhs, irail seri kan me kin lweila wasa, mehlel pahn laud irail kohsang ni single parent. Eri se patohwan pwehki lih songosong nan pali peneinei, sohte sawas en lih, sohte lih. Pil pahn laud irail akan me sensel nan mweteng, re pil serkihdi nan mweteng pwehki sexual abuse. So sexual abuse ong irail kisin seri kan me pahn nan sounpar 18. Kisin seri. Eri, pil pahn laud irail me patopato nan kalapwuhs ki wiepen kosonned wet, re pwukihda lih emen me naineki serihko, kaidehn lih emen. Eri, se patohwan me sohte apwalipen victim, se apwalih apwalipen mehlel irail me lelohng kosonnedo, a sohte me apwalih victim. Eri kapingki ansou kis samwalahro mie wiepen doadoahk me apwalihda domestic violence, me kapikada kaipwihdi task force ieu, me kadokepene ohpis kei, me iei Attorney General's Office in Pohnpei State, Department of Public Safety, Department of Health, Social Services, oh ohpis kei me patehng pwehn kak apwalih doadoahk. Mehlel nan doadoahk o, public safety, at pali dehde response. Ahpw se kamehlele me mie at parts en kak apwalih wiepen doadoahk, pahn laud en doadoahk kan ken pwarada wiawi ni ko. Ansou me ohpis teikan koaros close. Eri me sansal mwohn mwail rahnwet, public safety, se song sen tapiada project ieu, me iei domestic violence victim temporary shelter. Wasa ieu me se pahn kak ale, mehlel irail ko me medekla, oh apwalih doh, ia apwalih me se kak koasoandi irail. Mehlel, wiepen doadoahk wet dahme se songosong sen wia soahng siluh. Keieu, irail ko me kin soansuwedla, re kin tangala rehn arail friend, arail peneinei, riarail. Eri me abuse, victim o kin uhd kohwei ntingihdiong pwihn me harbor aramas men. Re kin kak nsenamwahula, oh lou pakailongki en liho ah friend, ah peneinei. Eri, ieu me se pahn address. So instead of abuser o kakairong aramas te, a se men ale aramas pwuko, ma re men kohwong titi public safety. Keieu mwo, keriau, se pil men ahneki ansou mwahu sen lokaiahiong abuser. Sen kak mediate. Domestic violence is very, very tricky when it comes to mediation. Pwehki e pid angehnei. Eri, se song sen, I men song sen men apwalih, e sansal me domestic violence, kosonned en kehlail. Se pil very mindful irail seri kan me kin lelohng kosonned, se pil very mindful irail kan me kin end up sexually abuse, ni irail, arail kan irail seri. Eri se song nantihong sen mediate mwo, irail en split up, irail kak mwahula, irail kak kilenglahng mwo. I kapingki social services, arail presentation. Well, wen kisin kasukuhl en mahk me I alehdi, positive oh negative, sohte kak wen positive. A pahn negative ansou wet. I men kapingki mwo pwe kitail en kak dipengki me mwahu me suwed, a chance en mwahu outcome, laudsang ma kitail pahn dipengki me suwed, me suwed, de sohte douluhl address. Kalahngan social services. I kak pwurehng doulong nan temporary shelter, ia, ire wet, domestic violence kaidehn ire ieu me kak kapwaiada kitail. Sampah pwon experience domestic violence. Eri, sen kak apwalih mie pen doadoahk, I men song sen apwalih building ieu, sen kak apwalih doadoahk. Mehlel irail me sansal, kak kohdo nan ihmw ieu me pahn, ihmw nan, ia, environment ieu me re pahn kak, ia, ren dehr masak, ren kak ahneki koapworopwor, oh ren kak meir, ren kak koapworopwor. Mwein lepin ansou irail 24 hours. This shelter aims to provide a safe haven for victims for up to 24 hours, offering crucial support and resources during their time of crisis. Wasa me pahn kak apwalih mehla arail anahne. Seri kan, re pahn sansal, re pahn kak kis, assignment kan me re anahne ale, kasukuhl kan, kaiahn kan, wasa me kak apwalih. Ih aht objective en met, sen kak provide immediate refuge, sen kak mwadang irail, apwalih nan building, ren kak, wasa me re pahn salamwahu ie. Sen kak mediate the situation, I patohwanda me sen kak ewen ira, kamwahu ira, song ewen ira, ren kak, kilenglahng keisang ira, apwalipen irail seri ko. Mehlel ultimately, pwopwoud ieu me re split, seri ko me victim. In the long run, seri ko me victim. Pwe ma sohte pwehn karail, re pahn kak keid nan environment ko, medemedewe me, a kamwahu ieu. Ia, se ma kitail pwopwoud, kitail en kak nantihong, presentation. Access resources, irail ko ren kak tuhwong mehlel irail seven, doctor kan, lawyer kan, oh soangen ia kan doctor kan, social services kan, oh sen kak, ia, offer soangen support and guidance kan pahn kak pwurehng mehlel, empower mehlel irail victim kan, me doadoahk oh sohte pwung sapwung, oh wiepen kak, pwehn kak kamwahu. Next slide. Eri, dahme se songosong sen wia, oh wiepen doadoahk wet, se, oh key features kan me iei doadoahk wet, se pahn apwalih, pahn apwalih duwen wiepen koasoandi doadoahk kan me kin apwalih. Sohte mihmi me, sohte wehwehki ma se kihdo ohlo, sohte pahn go through court. Se sohte pahn, aramas pahn go through court. Ahpw se kak ewe mwo, se kak ehukiong mwoalen kopwung me, wiepen doadoahk wet se song sen apwalih wiepen mwo. Ma mie second time around, se ma sohte kak sewese mwahnakapwo de abuser. Ih wet wiepen doadoahk wet pahn mihmi wiepen doadoahk wet koaros me se kin apwalih doadoahk koaros me se kin, very confidential in its nature. Se sohte pahn kak reveal information pwukoa lao mwoalen kopwung wet se pahn kak share information. Se men ensure security mehlel irail victim ko, mehlel abuser ko, pahn kak feel me, wiepen doadoahk, kak apwalih irail, train staff kan me pahn patohla. Eri se patohwan me, Pohnpei, each office teikan koaros, mie irail de mie wiepen kasukuhl iang irail koaros loale. Deputy Chief, background nan domestic violence. Pil iang tungoalenki background nan domestic violence. Oh wiepen doadoahk kan se nantihong kin curriculum en domestic violence. Ia, palien fire, 911 system, oh pil mie wiepen apwalih domestic violence ni ansou me parliament. Building wet, at pilahn en doadoahk en kak duwehte nan ihmw ieu, imwin maid, imwin, kousoan, me bed oh table kan, TV en kak mie, en kak apwalih arail anahn akan me re kin alehdi nan sang nan tehnpas arail en kak wiawi nan environment ieu me pahn irail safety. Oh se pil kak, en kak wasa, en kak wia wasa me se pahn kak wia agency kan, en kak pwarodo pil iang sawas. Ia mwomwen at pahn doula oh apwalih wiepen doadoahk wet, keieu se pahn anahne identify site, oh site wet identify ie. A pahn wiawi nan building wet pahn wiawi nan compound en police station, police compound, oh wehwehki rehn irail police kan. Building wet pahn surrounded by police officers. I security me se provide. Building wet, ia blueprint en building wet on that site. Se pil wehwehki, mehlel irail sounpei kan palien CBs, oh re pahn kelehda public safety, mehlel police station. Wehwehki doadoahk wet. Kelehda uwen kak wenihmw ehu re pahn duwehla loale, wenihmw ehu re pahn pwetihsang loale. Eri se kasik me, pali laud en soangen mwekid pahn wiawi, dahme wiawi, abuser kin tang. Se kak wahda mehlel irail ko me medekila, wahdo nan kempa oh hopefully pahn ehdo mehlel abuser rehn. And dehr kohla rehn victim ko arail friend, riarail, de arail pahpa nohno. Recruiting, mehlel, oh apwalih domestic violence kasukuhl kan se kin wiewia, kohkohdo, mehlel deputy chief, oh palien training oh curriculum en domestic violence, mehlel palien response, se apwalih, palien doadoahk. Se pil men iang patehng outreach kan me wiawi, se pil kak kawehwe patehng outreach. Oh mehlel, mehlel agency kan koaros, me rasehng social services, AG's office, finance, office kan mehlel state, national, me pahn kak iang sawas apwalih mehlel irail victims kan. Doadoahk pwukat pahn kaselel, a pahn short-lived, but e pahn sohte constantly evaluate oh sometime improve. Eri doadoahk wet, domestic violence, ehu ohpis en kelehpwkihla uhdahn pahn anahne sawas koaros. Ih me se inenen kapingkihki at kak iang luhk patehng doadoahk wet pwehki social services, AG's office, mie arail pwukoa ni duwen public safety. Kasik me NGOs oh mehlel, ia, Pohnpei Women's Advisory Council. Samuel Pali, inenen kesempwal nan doadoahk. Kitail pahn kak ehu meno paliada, kamwahwih sang dahme mie. Next slide. Ia lap, I en kak kair, ia, building wet wiawihda kaidehn ongete tohndoadoahk en public state. Ahpw se pil kasik me municipal kan e pahn lelohng soahng kahpwal, social affairs e pahn lelohng soahng kahpwal, de agency kan pahn lelohng kahpwal, mie wasa ieu kitail en kak konraildi temporarily, kitail en kak sewese irail. Ih me oaralap met me se men patehng, pwehki kesempwal aht tungoal sakarada, mehlel kaping wahu oh pil sakapwsik pahn kupwuramwail nan mie wasa ekis me se mwahula ie, mehlel sakanakan me kitail kupwurehng sang ni mwahu. Kalahngan. Kalahngan Director. I kak patehng Director ong kapehse kan mehlel me dahmeki palien police, mehlel public safety pwukoahki nan rahn kan koaros. Ih me sansal rahnwet, sapwellimatail kosonned me pid domestic violence kohda nan 2017 lel rahnwet, oh I doadoahk. Kakehlaka kosonned kau wiawi, ihte kahpwal me kiht palien polis kin lelohng apwalipen irail me kin medekla. Ni ansou me re kin medekla, sohte wasa se kak, sewese kin irail, oh irail ni pwuren kak ekis esingek sang dahme re lelohng irail. Pil ni ansou ohte, ni ansou me process en kopwung kin wiawi, sohte apwaliparail kin wiawi, sohte counselor kin wiawi. Eri, dahme sansal nan presentation rahnwet pahn iang ekis sawas ong nan dahme mehlel palien public safety kin lelohng nan rahn koaros. A I kak patehng director ong ire riau, konehng en pil sansal. A keieu, I men sairete mehlel mwekid nan peneinei tikitik me kin wiawi, e sohte kin kihda kosonned. Se lelohng ehu nan lukepen pahr nekier. Peneinei ieu me pwarodo me nan kaweid pwehki arail tungoal serepein sounpar 31 ansou. Ah tungoal serepein limmen. Seri pwukat koaros tikitik. Lokaiahn tikitiko mihmihte pahn Edna nohno, de nah pwoud en serepein ah peneinei. Pwehki se kak alu. De pahmen teikan koaros sukuhl, ieu nan elementary school. Serepein menet e pwoudki kaidehn ohl en Pohnpei men ah pwelin lik. Nin duwen ah tehk serepein menet e keirda nan peneinei ieu me sohte nohn paiamwahu, sohte nohn sukuhl, sohte doadoahk oh kin mourki mehlel wahnsahpw oh pwelpen peneinei. Pil nin duwen ah sansal nan record police station, serepein menet pil iang pid nan case kei me wiawi mahs, me ahng kehlail wiawiong ni ah wia seri. Eri, soangen ire pwukat se pil iang tehk oh kesempwalki pwehki ni ansou me e sohte pidda kosonned, sohte mehkot kak wiawi. Ma pidda mesen kosonned ieu me ohla se kak wahdo ohlo de liho, de aramas men me kawehla mesen kosonned. Eri ire wet inenen kesempwal pwehki se pil pwuriamweiki se sohte kaunopiong soahng pwukat pwehn naht lelohng. Rahnwet serepein e stroke. Ele pih sohte kak doadoahk oh sohte kak lokaia. E tungoal pwoud e sohte kin doadoahk. Ansou me aramas kin peki sawas reh, a kin kohla sewese irail oh irail kin kihong seri. Eri a pwehki ohl menet ah wia kaidehn ohl en Pohnpei men oh wia mehn liki men. Ni ansou me peneinei o pwarodo reh ni ohpis, re men peki polis en sawas pwe ren sen kak kihdohsang seri ko pahn neirail pahpa. Kahpwal me se lelohng, se sohte ahneki manaman en kihsang ohlo seri. Pwehki ah tungoal pwung. Kahpwal me se lelohng, ma seri ko pahn kohsang rehn ohlo, ihs me pahn apwalih? Pwe iei lih, arail nohno me ahneki pwung. Kaidehkin en serepein en nohno, de rien serepeino me ahneki pwung. A serepein menet e stroke, sohte doadoahk, sohte kak apwalih mwahu seri ko pwehki ah soumwahu. Eri a, dahme se pwongkihda ire wet kesempwalki pwehki apwalipen seri ko, en pwung arail pahn momour nan rahn kan koaros. Oh ia tehte kan me mehlel ohpis pahn kak sewesehki peneinei wet. Pwehki sohte mesen kosonned wet. A kaweid me kitail pahn kak sewesehki irail mehlel ni atail patohwan apwalipen victim, de apwalipen irail me medek, ia mwomwen kitail pahn kak sewese irail. Eri I kapehse ire wet pwehki se men ale kaweid, mehlel sang wini lih nohno kan. Ia mwomwen wiepen doadoahk me kitail pahn kak ehukipene oh kak apwalih, kaidehkin te mwekid me mesen kosonned kan ohla, ahpw mwekid en ieias en rahn akan koaros nan apwalipen peneinei tikitik. Nin duwen presentation oh kaweid me sang social services, positive thinking nan peneinei. Eri lel rahnwet, se kin song tehkala seri ko, peneinei. pwehki opwelparail en kak mwahu. Ohlo e inenen mwahu pwehki e kak ehuong kiht palien polis nin duwen aht kaweid irail ren kak apwalihpene seri ko, pwehki mour en seri ko me keieu kesempwal. Eri I mihmi men tiengki mwokilin sen kak ale kaweid oh peki kupwuramwail, mwail en ketikihong kupwuramwail ong soangen ire pwukat me pahn lelohng kitail. A keriau me I pil men sair kapatahieng nan sansal sang director, mehlel ong kiht kan me pwukoahki pelien response de tangowe call kan me kihda domestic violence. Ni ansou me kosonned de mwekid en domestic violence kin wiawi, dipwisou keper tohto me pwarada loale. Eri irail kan me pahn kin tengehng call pwukat, re pil kin wiahla victim. Me wehwehki re kin iang ahneki kahpwal sang ni mwekid en dihp me kin wiawi mehlel nan domestic violence. Eri kaweid ong irail me pahn kin apwalih victim kan, kolehng ie wasa me en kak counseling mehlel irail kan pwehki kapwunod en dahme re sohpai nan wasa mwekid wiawi, kak tohto re kin pwarala nan mwarail. Pwehki doadoahk en police, public safety, mehlel ohpis kan, ih ansou me re kin kak sapwetala dahme wiawi nan arail pwukoa, nan mwoalen kopwung. A ni ansou me aramas kin pahn kolokol soangen information tohto, soangen ire tohto, kin kapwunodla oh kin men kasalehda. Eri wasahte ehu me re kin kak kasalehda. Eri se pil lelohng mehlel palilaud en police, mwein e sansal sang mahs lel police, mwein iang nan percentage iang laud ong mwein soangen police pene ahpw pwehki kapwunod en hours, kapwunod en doadoahk. Eri kapwunod pwukat se pil men peki kaweid kan mehlel inenen nohno kan, pil kak kaweid irail kan me pahn kin apwalih respond ong domestic violence, mwein en ketin kupwureikit, aht tungoal luwet, oh aht tungoal kehl, mehlel aht tungoal kehl kin sang rehn peneinei oh tohn wehi. Eri ni oaralap me I men kapatahieng dahme sansal nan presentation menseng rahnwet, oh pwurehng aht tungoal kaping pahn kupwuren inenen oh koaros me kak mweidehng ansou pwe se kak iang patehng presentation kan me sansal. Kalahngan. Kalahngan Public Safety pwehki kasalehda inenen katapan kesempwal ong kitail koarusie. Wia ahi tungoal peidek. Mwein pil pekpek. Sang irail leledo pahn mensengo, ekei presentation kan, e pil sair victims. Eri ia dahme sansal, rongamwahu ieu me pahn mie sawas de shelter ieu me pahn kokouda wasa location wet pil inenen kaselel pwehki wia safety of victim. A pekpek ieu, met based on aht experience kiht Pohnpei Women Council. Pwe dahme sansal nan kasalehda me first responder, awa 24 me I pahn apwalih. Se men peki, ni ansou mwahu me sair final, pahn mie standard operating procedure me pahn kokouda. Ieremia me ihte ni awa 24. Kitail patohwan, mie victim me patopatohki rehn referral sang state social services. Re patopatohki sounpar ehu sang pahr riau. Sohte sen tantal ehu sang state. Sohte sawas ehu sang state. Eri ia ihme funding en wia ehu ire, ensure, make sure me state mie sent me kaunopada ong pali. Se apwapwalih peneinei ko, me patohwan sounpar ehu sang. It should be no more than 72 hours, first responders. Pohnpei Women Council, aht wasao sohte fit standard en shelter. Pwehki kahpwal me pwarada, se poakepoake peneinei oh pwedene re pahn patohseli Likeila Nahnken. Eri a se ale irail patopatoh ie rehn, kaidehn ih keieu en case. Pahr kei pil patohla victim en human trafficking cases, minors. Attorney General's Office patohlahte pwil seri koaros. A se soik, pil mie threat me maso a mwein pahn wekidsang wasaht. Iet kahrepe me se sohte alehkihda seri ko ansou keieu, minors keieu. Keriau, sohte nan Pohnpei Women Council, sohte kiht me certified counselor. Se kaidehn kiht tohkte kei de nursing kei, oh se sohte, we're not psychiatrists. Sohte aht capacity me se kak training me se alehdi, victims kan kak suicide. Oh dahme pwarada nan case ko, seri ko kaidehn ketin, ahpw re lelohng kahpwal en irail victim en trafficking oh perpetrators ko, lemlemehn ansou me parents. Eri a AG's office patohwanla seri ko pwil. A se pekihda me se sohte kak ale. Eri a mie sin kaidehn sohte pwil peneinei, a se sohte kak ale seri ko pwehki liability. Ih me se patohwan, a ia duwen ma men pahn sapwung ale lusia. Ihs me pahn. Eri ire pwukat, I men patohwanda met pwe se iang apwalih victims, a sohte kak ong kiht. Kiht nohno kei, se inenen men apwal, ia sawas. Ahpw soangen case duwehte me mwoalen kopwung pide, de government pide, a government mwahu pwe mie standards. A ong kiht NGO kan liability o, patopato rehn. Eri kumwail en tamataman, pekipek ieu. Ni ansou me non-governmental organization, referral service NGO kan pahn iang pid, a ni ansou me doaropwe kan pahn finalize, a mie waiver ieu de mehkot ieu me pahn guarantee me ma se pahn apwalih, oh mehkot pahn pwarada a se dehr pwukoa. De ma iei se pahn apwalih, a mie sawas en patohda rehn. Pwe shelter, kaidehn awa 8, kaidehn appointment aramaso pahn sangete kuloak 8 lel 5. It's a 24-hour cycle. Ansou me mie aramas men, aramas kei patopato nan shelter ieu, anahnepen en mie me pahn apwapwalih wasao 24 hours. 7 days a week, 24 hours. Oh pelien ei, e pwung me health pahn iang involve. Pwe soangosoangen case tohto. Oh ehu me I men peki pwe se pil lelohng. Ma e dehr irairdi ongete victim in domestic violence. Pwe mie kosonned kei me kitail kamanala. Me rasehng human trafficking. Met se pil lelohng. Pwe peidek ieu, mie wasa kis pohn elen Kolonia me saino human trafficking. A duwen dahme se patohwan alehdi me ong trafficking cases victims, national cases only. Eri a ia mwomwen atail pahn separate de ma case o pwarada I pahn, oh, I sohte kak apwalih ieu pwe ahmw case en FSM. Kumwail patohla rehn FSM. De FSM pahn nda, okay, pwehki state met, kumwail patohla rehn public safety pwe case en state ieu. So these are things that need to be taken into carefully. Pwe soahng wet, mie, kiht Pohnpei Women Council, we're standing ready to support. Ahpw mie kahpwal kei me se lelohng. Me duwehte, met kaidehn kiht police, kaidehn kiht investigators, sohte aht manaman en sen pil kapwurehla aramas kei me patopato rehn. We have no right. Ma se pahn force them, I kakehlaka me se pahn uhngada kosonned. A leledo met peideko, pwihn wet pahn patopato rehn tohn area. Oh, io, nin kawan ekis pekpen sawas en talalen ieu me se pahn apwalih ong International Women's Day, me e kamala, e sohte kamanaman. A pekipek en sent me se kin mie kan kaidehn ongete International Women's Day, e kin apwalih soangen sawas duwehte unexpected incidents me kin occur. Eri I inenen kapingki e mie dialogue met, amwail ketido, kitail en kak wehwehpene. Ansou mwahu met pwehki e kak, e saikinte finalize. A ong kiht NGO, pwe se pil iang songosong, se ehuong US Embassy, mie mwomwen mwekid me wiwiawi ansou wet me se songosong pekipeki irail government en US, ren kak rehn wet kasapahl ah tungoal wasa. Blueprint pil mie ie. Ahpw mwo kaidehn shelter, it's a one-stop shop. Me pahn wia training center, office, oh en pil kak wia shelter ieu. A shelter me se pahn sawaski soangen sawas me ong Pohnpei Women Council, e sohte kak en irair di ohte victim en domestic violence. Pwe ih me I patohwan, mie soangen victims kei. A ia duwen irail me dohiong kahpwal en, me I patohwan human trafficking. Pahr kei pil patohlahr, mie soangen case me pwarada stranded migrants. Mie aramas me peipei oh diarek nan sehd, ni arail patohdo, I tamataman ansou wet I doadoahk ong IOM, se ehuong Salvation Army, se pil ehuong NGO, mie wasa kei me kak iang apwalih irail. Mercedes, pak tohto se doadoahngki tehnpas en Mercedes, nan pahr kei patohlahr. Ong irail men luki kei me diarek nan sehd. Sohte government wasa, a ih pwihn en me step up, pwehn apwalih soangen irail duwehte. Kitail ansou wet ketiket nan natural disaster, climate change. Miehte cases me pahn pwarada. Mie case me pahn pwarada, kaidehn necessarily domestic violence. Anahnepen immediate need. Ma mehkot pahn pwarada, peneinei ieu soansuwed la pwehki arail wasa ohla, ia wasa government kak sawas. Ih soangen, eri a ede, irail di ongete victim in domestic violence. En kak open. I kamehlele me location mwo inenen mwahu. Ahpw kitail anahne sawaspene, pwehki kiht, mie wasa, se men sawas, sohte funding. Government mie wasa, a ede wia wasa, en mwomwen me irail di ongete victims of domestic violence. Eri, ahi wasa me I men peki, kitail en kak sawaspene, oh inenen kapingki shelter, ngehi, Deputy Chief, mie training ieu se iang Guam, sounpar kei patohlahr. E pid irail wet. Konehng en mie shelter kei, kaidehn ehute. Pwehki ma case ieu pahn pidada, mwekid pahn, a ia duwen ma police officer men me wia mwekid sapail irail. A I pahn patohwanla victim police station. Police kan kin dene irail kin brothers and sisters. I pahn kak luki police officer pwuko, ren apwalih ie, ma lahp me wia mwekid police officer men mwo. This is just an example. Eri anahne mie agreement, mwein MOU, the partnership agreement kei, nanpwungen faith-based organization, me pil mwomwohdiso, wasa kei, pwe ma case pahn pwarada pwehte ma men lahp me wia doadoahk Kolonia, e karanih Pohnpei Women Council, kitail sohte pahn patohwandiong de ketiong victim wasa. E pahn anahne mwein Madolenihmw de Kitti. A wasa kei nan Guam oh Saipan, wasa pwuko, shelter pwuko, e sohte patoh nan directory, sohte sai. It's secret, wasa pwuko. Sohte me ese ia wasa shelter pwuko patoh. Pwehki safety en victim. Eri ih uwen kesempwal en met. Peneinei ieu me kitail apwapwalih, irail soansuwedla nan mwein COVID. Leledo met, re patopatohte met. Se lelohng kahpwal, pwehki aht wasao dipwisou ohla, wasa ohla, ahpw se sohte kak wia mehkot, pwehki referral sang government. Ohpis en Social Affairs patohwanla peneinei ieu pwe. Ahpw I men patohwan, leledo met sohte sent tantal ieu me sang state government. Sohte. A sawas koaros me ong peneinei mwo, sang kiht Pohnpei Women Council. Sang nan aht pwekid kan. Erein arail patopatohng io, ahpwtehn nan wihk teio, I pil patohwan cash power. Eri soangen sawas pwukat, ansou mwahu, state, mehlel government, mehlel social affairs, pwe iang patohwan. Pahn mie ohpis en Attorney General, mwail tehkit, aht pwukoa kaidehn International Women's Day. Ni ansou me se kin toktok, aht pwukoa kan me lap. Volunteer, dahme se patohwanda, lapasang douluhl tala nen me se pekpeki. Eri kalahngan. Oh kaidehn complain ong public safety. Se inenen kapingki pwukoahn public safety. Ma sohte kumwail, ahpw sohte onopek mwahu nan wehin Pohnpei. Se patohwan fire station, lapalahn improvement mie, kitail kosonned me kokouda ansou wet, me dahme sansal sang Deputy Chief, irail police kan kin lelohng kahpwal. I patohwan, I pwoudiki police officer, chief of police mahs, I patohwan kahpwal me irail kin lelohng. I kohdo kapinselehda. I tungoal ihmwo ansou wia ehu substation en police. Radio kan katakatairong soahng kan. Ahpw e pwung dahme sansal. Pak tohto irail respond ong call. Kitail nohno kan me kin call, pali laud en ansou. Call pwe I pwoudo sakaulahr oh kamwahla dipwisou mwein tepda peki. Ansou me re lella, a mie pak tohto leledo met, me pwihn lih me call, de peneinei me call police ko, e nda peiong irail police kan. Mwein de ale nan serien, se mahkehng, e wiawi pak tohto. Mie pak tohto police kan ohla. I kapingki e mie kosonned kapw ieu me, ma mehmen me pahn doakehda police officer men, mie kalokolok. Kitail anahne pil protect irail. I tamataman ansou kis se wia mwomwen from pen statistics. Population en Pohnpei depe. Ma kitail pahn divide irail ong ehu shift, mwein ehu shift en police, irail mwein me wenemen. Eri police officer men pahn pwukoahki aramas silikid. Ih uwen ratio me mie. A kitail mwahuki complain. Dahme I callki, a police o pwand. Mwein e tangatang me dene ni mwa keisek wiawi me dene kalikitio. Kitail anahne kanengamah, kitail anahne kesempwalki. Atail sapwellimatail, atail tungoal seri, atail tungoal code, riatail ohl, riatail lih me nannantihong ong safety, protection ong kitail. Ma sohte irail, sohte onopek, I pahn tupak ni. Ngilen police kan e pipih tangatang ni pwong, a I ese me re wie doadoahk. Eri I men wiliandi kiht Pohnpei Women Council. Wia kaping mwilada ong kumwail. Kumwail sohte kohsang sounpei ko. So we take our hat off to you. Kalahngan, kalahngan en Director, Deputy Chief kan, congratulations. Se pahn ehuong kumwail ansou koaros. Ahpw kumwail taman kiht, ih pekpek me se wia met. On behalf of the women. Ni ansou me soahng koaros pahn finalize, keep in mind me NGO, especially Pohnpei Women Council, we stand ready to support you. A kumwail iang kiht ekis tehte, pwe sen kak iang sawas. Training kan me kumwail kin wia, we need to be involved. Pwe sen kak pil wehwehki patohwan dahme konehng sen wia as advocates, victim advocates. Malaulau ie nanpwungen lih akan kiht me certified trainers oh council iang kak apwalih victims. Se duwehte kumwail officer kan. Ni menseng o pil ehu case se legal service me wia presentation o. Liho broke down. And she's an attorney representing victim. Advocate me wehwehki kitail ko me kin sewese irail me lelohng kahpwal akan, e uhdahn mihmi nan atail. Pwe seri palilaud en victims kan seri kei. Eri ni ansou me kitail apwalih, mie case me iang involve. Seri pwukoa kin ekerkin ie nohno en ih. Ihs me sohte pahn men uhdahn oh loalola ma I patohwan me seri meno lelohng soangen kahpwal duwehte. Eri I pahn id wasaht kalahngan en Public Safety. Oh mwein mie donas de flower me se kak sawaski. Kalahngan oh kitail. Sohte, keinemwe I sang ni police ka, Director Public Safety, ah ketiket pah, First Lady, yeah. Kalahngan, Director of College from the office. My respect to you, Madam President, and everybody here. I have several questions. Mie ahi peidek, Mark. Ehu, pwe uhdahn I men ese, pwe I kin kilang ohpis me intersection ni Amcrest, wasa me, the domestic violence. Ansou koaros I pahn kilang sign o I kin medewe en wasahn lih me kin kohla de aramas me iang domestic violence de ohpis mwo. Pwe ma ngehi mwo, uhdahn I sohte pahn kohwei mwo. Pwe I pahn namenek. Aramas pahn kilangehr, oh, ah pwoudo me kene. So I men ese da ieu mwo, ma uhdahn ohpis, depe lih me kohwei de peneinei kohwei. It's FSM, National Department of Justice, anti or human trafficking, supposed to be a shelter. So that's an FSM national building. First Lady, luwak oh pwon. Location mwo, ma mwein sohte patohwan eni wasahn pil, shelter, pil mie standard en ia wasa me soangen shelter pwukat pahn patoh. Mwo e pwung rehn, right on the main street. Wasa me keieu, soupisek traffic keieu lap, patohdo nan center en Kolonia. Kalahngan. Eri e pwung, sohte ong pein ngehi, I sohte kamehlele me wasa wo fit pwehn wia shelter. Oh ma pahn mie seri, minor children involved, ia wasa seri pwukat pahn mwadmwadong, oh kere pahn lokolok nan pere. So, kitail pwurehng sair aio, dahme nahsi en Pohnpei Women Council patohki wasa me patohki ie, dahme sohte mih mwo, ah mih likwerih, dahme kasaledek me sansal aio, for safety of the minor victims. Pwe ren kak saledek mwadmwadong nan werio sohte me kak pidada raise up. So that's why the nahs that we build is located where it is. It's in the back, hiding. Pwehki safety of the victims, especially minors. Director Lee, comment? Ekis sawas ong en First Lady. No, ma'am. Concern. Irail peidek, a ma ke men sapeng men, okay, pahn awi. Okay. Keieu mwo. Pwe ma malaulau aramas me kohwei, wehwehki ma anahne kamwekid wasao. But data e kin sansal kasalehiong me sohte. Ma dir me kohwei, wehwehki, okay, wasao mwahu. A ma malaulau, a kumwa kilang dir me kohwei ni police ahpw sohte kohla mwo, sansal me wasao sakanakan. Pwe ke namenek. Ma sapwung ahi lokaia, pwe kasukuhlte. First Lady, again, that is a national building. They have no jurisdiction over it. So, national, state, ih wasa me kin sapwung. Ansou koaros na national, state, sohte. You guys get together and talk. Pwe kumwail mihmi rehn aramas, kaidehn kiht state, kiht national. Okay? I peki ma kumwail kak doadoahkpene, solve your problems with national, state. Yes, national, state, pwe I wehwehki. Ahpw I peki ma kumwail kak doadoahkpene oh kilang dahme pahn mwahuweng koaros nan Pohnpei. Keieu. Keriau, men uhdahn kalahngan ong presentation me mie temporary shelter, I peki ma kumwail de kihong domestic violence shelter. Wiahda ehu friendly, like, something friendly. Me aramas pahn kilang, oh, ih mwein ih mwo pwe wasa me police kak kohla kommoal de koaros kak kohla kommoal. Ahpw kaidehn wasa me aramas pahn kilang wehwehte, ih wasa me, oh kilang lih ko de ohl ko, wasa, mie mehkot. Eh? Discrimination or stigma. So ih me kumwail anahne, menlau kadehdehng domestic violence. But friendly. Ni ih mwo, eh? Pwe I pahn kilangete, I pahn wehwehki pwe aramas me pidelong, mie mehkot. Kesiluh, kalahngan Madam President. I ahpwtehn rong me victim ko sang sounpar riau ahpw sohte sawas ong kumwail, kalahngan amwail sawaski peneinei ka, ahpw likamw government dump alehte ien koskihla aramas ko rehn lih ka. Dahme kitail wia soahng? Rehn kitail government, kitail pahn sawasi, ih wasa kitail doadoahk, kitail pahn sawas. Kaidehn alehte, okay, koskihla rehn lih ka, irail me pahn pwukoahki. E sohte mwahu. Oh I wehwehki dahme Madam President lokaiahki oh koasoiahla. It's all in her heart. But advocate, wehwehki uhdahn ke mehlel ong mohngiong, kaidehn doadoahk pwe, okay, men alehte sent oh kamwahuki pwe aramas en kilang kowe me wiahda. Ahpw e kohsang arail mohngiong. Re sawas. So ih me se men peki kumwail public safety, doadoahngki amwail mohngiong, sawase lih ka. Advocate for them, for the victims. Pwe mie noumwail seri, mie amwail pwoud, mie amwail nohno. Oh irail me iang kak pil iang loid kahpwal ko, soahng ko. Oh last, keieu last, I peki koaros me wiahda strategic plan, I pil pwungki Madam President nda me mie training pahn one shop stop training. Pwe ih me se nda sustainability. Kaidehn kohla te ien. Pwe ma ansou me peneinei liho neirail seri ko kohsang irail, dahme ia wasa re pahn kohla ie? Mie mehkot me liho kak wia, pwe en kak uhd irail me pahn pein apwal irail, ke irail en da, oh government pahn kihdo pwukoahki soahng koaros. So training me uhdahn kesempwal, oh kitail lih me mie atail skills me ese deidei, ese wia soahngo, ih ansou me kitail pahn sawase pwihno. Kitail en wiahda link, pwe kitail en doadoahkpene public safety, health, social affairs, education system, and faith-based. Duwehte me Madam President koasoi. Kalahngan. Kaweid Director en kak sawas. Kalahngan. Patohwan kaweid. Rehn kesempwal ei tungoal sakapw pahn mwahu. Sansal me ira pahn me first aid. Keieu, building ieu me funded by FSM government, manned by FSM government. Pahn ketin kupwure, I cannot touch that one. That is a national. Ma state, I pahn kak sair, but I cannot. That's a different constitution, different government entity. Ma re kin wia issues me mwuhr, I believe whoever's in there are from either Chuuk, Yap or Kosrae, but not Pohnpei. I sohte kak koasoia who's in there, I don't know. Which brings me to question number 2, coexist with the national government. Training koaros me se kin wia, we invite them. And training koaros me re wia, they invite us. It's always been that way. Yes, we're working together. Yes, we do have our headbutts when the two constitutions collide. Uhdahn se pahn headbutt pwehki each agency is defending their constitutions. But yes, we do coexist. We call them to assist us. They call us to assist them. And ih mwomwen se pil share information nanpwungat. Madam, soang parakapw Christmas, se sohte kak, I wehwehki, Madam President, e kasalehda me poliseri ni Madolenihmw, a keisou ieu Palikir. So instead of call Madolenihmw, Se call national president, president address that issue. And whether ma state me call, as we will on this next case. A ma irail me call, we bring that case to them. And that's how it's set up. Patohwan question number 3, I pahn patohwan seven more. Public safety, se short term. Social affairs, rather long term. Kitail kapingki pwehki, patohwan ni kapwan me, mie task force o kapikipikda. Task force o Social Services, Department of Health, Department of Public Safety, AG's office. AG's siluh kesempwal. Ehu pahn draft kosonned. Riau, ehu pahn short term, irail pahn respond, ehu pahn take care of the problem. Ahpw ehu saik soandiong nan black and white. Black and white. I kamehlele me mihmi nan draft one. Me wehwehki, that strategic plan you're working on, kak address that issue. I kamehlele you're touching on strategic plan. But nan strategic plan, a pahn mie priority activities. Under those priority activities, mie sub-activities me pahn apwalih. Ekei pahn mehn project based, ekei mehn pahn sohte project based, mehn ongoing activities. Eri I kapingki, ansou me strategic plan o, kumwail touch kihda wasa kis me kumwail en kak siken Public Safety, Department of Health, AG's office. Kumwail en kak, I kapingki First Lady iang join, and she brought that up. But I'm here, I'm come down. Thank you, First Lady. And the last question, the last one, training. So we have set up training, and we're willing to train right away. Even if they got trained, they got go to go there, harmonize. Kumwail en kak wehwehki dahme se go through, sarahn en train. All right? Mwahu, chief of police me, training officer me, se pahn nantihong kapwaiada wia nan department. Chief of fire me, irail pwukoahki ambulance, we got share kan, we got approach. Eri inenen kaping, I kak sokala ngehi, se ehu question me pil inenen kesempwal. Police ko me tadi, ie pahn kohla rehn police ko. For the last 4 years, sang sounpar pahieu, sounpar pahieu, pasal kihda dahme wiawi. Ie pahn apwalih police. Mahs, police kan pahn wia pahn na mie, ie pahn dahme, mie process. Domestic violence has changed. More separate on its own. Policemen me pahn kemehla, a pahn arrested. Oh pahn pahn, oh pahn katehnda me dipaniki, a pahn terminated. Sang sounpar pahieu lel met, saik police brutality case register rehn. Eri mwo kaidehn rehn, sang rehn Pohnpei Police Commission. Rehn me kin kilang. Police o wene mehlel, police case arrested. Re pil masakalap doadoahk. Police brutality for the last 4 years, up until now, saik case register. Ahpw mwo, se pil pahn visit mwail, mwail kak koapworopworki me, eri se wia wia numbers. Ahpw se sohte kak koapworopworki without social affairs, AG's office, oh mehlel mwomwohdiso. Ih me patohwan, it's a holistic approach. Ehu agency kelehpw sohte kak apwalih. Se patohwan me sohte apwalih mehlel aramas kei me, kei nan environment me, television. Kesempwal te, public safety ansou koaros, se willing to share with very, se support domestic violence, se issue kan se nan change nan apwalih se ia, nan aht National Police Academy kan, se police ko arail ko. Se pil kawehwe irail, nature en doadoahk me re kin go through. Pwe dahme re pahn alehdi nan imwarail ko, re pahn wadohng doadoahk, eri explode, pwe ie pwe lel irail suspend. Se acknowledge me irail kan me lelohng re sehse re at different stage. Re sohte intentionally wia dahme re wia. Wehwehki, ia dahme re kin kak alehdi nan imwarail, ma science wet, re kin kak. Se kapingki 4 years ago, se tepda doadoahngki kasukuhlki, ia, health and wellness. Se kilang, apeho effect kan, apeho support policy government, policemen pahn dahme, pahn arrested. Pahn treated just like anybody else. Mwo patehng mwo songosong teikan me se pil mehlel mwo kasapwung. Eri, pil kupwure, se nannantihong nat kan, se pekipeki amwail sawas, pwe se kak pil kadahiong sang dahme mie rahnwet. A luhwen mwo, kalahngan me kei, eri kan, se ansou wet pil. Kalahngan. Ia, ehu kak, nei oh ehu ambulance se tuhpene, wehwehn mwein ahi peneinei o, sahpis ahr pwukieu mehla rahn riau samwalahro, ambulance se pwukat mwein ahi peneinei o, se rio pwukat. Ei lemeio me mehla. Ngehi patohwanlahng minister, se pahn patohwan mehla meio. Io, io, atail mehla. Ahpw e nah kak pwuhk o. Pei, oliole, mehla, irail pere pwuhk soumwahu, e luhpwuhk pwihn, patohwan dahme kapkapwuhk. Ia, thank you. Dahme patohwan me mahk pwurpwur oh mwahu me. Eri ngehi pwoson nan mwohn mwohn. Eri kaweid ie me kapwuhk en mwohn mwohn ie. Kalahngan, kalahngan, nan mwohn mwohn. Oh I pwoson mwohn Kalahngan, ia, I en kak ekis pil sair irail. Kosonned, kosonned wiepen. Kosonned, kosonned en pil kapwukoa director en kak identify soangen sidohsa kan me emergency oh soangen sidohsa kan me sohte emergency. Oh soangen dengki kan me kak doadoahk. Pil kosonned, pil kosonned, ansou me dengki kan pahn doadoahk. Ihte ansou me dengki kan pahn doadoahk, tangatangallahng kahpwal, de anahne. Mehla sohte iang mihmi nan emergency. Sohte dengki pahn, re kak kihda hazard ko nan wia, dengki piripir sohte pahn wia. Kalahngan sounpwong, sio silipo pahn pwella mwohn pwesen kan kapwala doadoahk. Ong emergency, ia, mehlel ong ate, ong ambulance, police, oh fire truck. Oh sidohsa T&I kan, rasehng PUC, PTA, ahpw irail tungoal dengki ko orange. Mehkot ko blue oh green. Ei, doadoahk me se pahn anahne kapwala kihdo mwohni, pwehki anahne patail mwohni me ken ale soumwahu, en change, ia kan doadoahk. Kosonned kapwukoahki public safety, emergency medical. Kapwukoahki mwohni medical emergency. Irail mesen, interchange irail mesen. Ehu pil pre-hospital care, wasahn limwalahn toahkte kan. Toahkte kan ale sewese. Pein kiht department riau, me se nantihong sen kak sort out nan pwukat. Pwehki transition wia pei me sohte mengei. Eri mwohni me inenen medengkihla at ambulance. A pei me process ieu me soh pahn me pahn limwahn me ekis soanamwahu. Kalahngan sounpwong, se pahn pwurehng sikawi mwohni pwe sen kak pwurehng kawehwe kosonned o. En kak, en dehr, ia, kapwunod kak tohn. Director, kalahngan en sounpwong. Pwehki atail mahmahsanih dengki, a pil ehu. Ansou me dengki kan lulul, a kitail mwekid, ekis keilahng on the right side. Ia emen iang patohwan me ambulance o de police o tangatang, a lahpo sohte men keilahsang. Pekpek ieu, kitail en yield, mwein de sidohsa oh ambulance o, oh mwein mie emergency ieu me re tangatang. Mwein enen wia atail lih de ohl, mwein ieu me ka. A kitail en kak courtesy en ie, kitail kamwekid dohsa, yield of rights. Solahr men kei me pahn paso. Ekis. Ekis. Kalahngan, Director en Public Safety pwehki ih oh Director en Health kin pil pirien. E pwung Director en Public Safety, ei, oh, ia, ong kitail lih akau koaros ie nan kitail pasuwed oh kumwail pil kak use. Siren ko pil kesempwal. Ma re pil, de pil ekei kin sapwungala wisik mehla re siren. A kitail dehr call imwen wini de kisimwo pwe confidentiality, se sohte kak release, I pahn peki mahkki. Se sohte kak release ihs me ke kin salehdala de kommoaldiero. Kitail anahne wehwehpene oh pil usehiong nan community me kitail dehr call imwen wini de kisimwo pwe se kak hang up ni kahrepe. Kalahngan. Kalahngan, kalahngan. Pekipek ieu ma mie, stock number mwein riau ape last. Mie ambulance, mwomwen me lehna ieu me ambulance e wouwa. A pekipek kitail en dehr call imwen wini oh peidek isi. Pwehki e wia, ire confidential ieu, peneinei ieu nan pakair isi. Kitail en diarada, ire kitail call imwen wini de call public safety oh peidek isi. Eri ma solahr, I pahn pwurehngete wia kitail pwihn lih, wia kaping Department of Public Safety. Oh ih met me kair sapwellimatail ketipenen rahnwet, lakapw, pil men kataman registration, tep sang kuloak 8 lel 9.